Go Deirdre in Abu Dhabi mar tá sí ag iarraidh ceangailt linn ach tá fadhbanna aici ansin so. Oh, tá duine ag teacht isteach. Yay! Hi! Hi Áine. Hi Julian, conas tá? Maith, tú féin? Go maith. Conas tá an Bhreatain Bheag? Go maith, bhí mé ag suí ag ithe mo dhinnéir agus fuair mé text ó Adele ar mhaith leat bheith ag labhairt liom. Raibh tú ar cuairt go dtí Llanfaglan gach go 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 gach fós? Céard é? Cuairt ar Llanfaglan gach go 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 silly go go gach. Ní féidir liom thú a chloisteáil. An raibh tú ar cuairt ar Llanfaglan gach go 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 silly go go gach fós? Cad é sin? Leis gur Breatnais é sin agus no, ní raibh. Sin an baile leis an ainm is faide. Okay. So uh, is faide ar domhan supposedly. Wow. So tá sé sa Bhreatain Bheag. Okay. But cuirfidh mé ar an liosta é. Okay. um, Más cuma libh tá mise chun imeacht ar feadh second, but tá an rud tosaithe ar aon nós tá muid beo, so mé just chun cúpla seic a dhéanamh ar cúpla rud so. Dhírigh! Níl ach an domhan ag féachaint oraibh. An bhfuil tusa sa bhaile, Adele? Yes, i seana-tigh agus dúirt mé le le hOrla go go gheobhadh mé Ben lena le seo a dhéanamh dom but tháinig mé abhaile is ní raibh aon duine anseo so Ah. so thosaigh mé ag cur téacsanna timpeall. Bhí mé le bheith ar Skype le Deirdre um, pé scéal é. Um, so tá mise ag seasamh isteach. No, well tá Well bhí mé le dul ar Skype freisin, so yeah. you know, just dúirt mé cé tá timpeall. So tá Orla ag iarraidh go ndéarfaidh tú rud éigin, you know, speisialta like hi, is mise Áine. Okay, Yeah. Tá sí tá sí Tá sí ag iarraidh go ndéarfaidh tú sin go díreach. Yeah, okay, yeah. Is é le é sin a rá. Anois? Yeah. Oh, right, okay, Catholic. Níor thuig mé go raibh we're actually beo go- well, Oh, yeah, literally. okay. Well, Dia daoibh ó Cardiff. Woo! Tá mé ag iarraidh an sráid álainn a fheiceáil taobh amuigh de mo sheomra. Oh, yeah. No, níl sé really suimiúil. But yeah, Dia daoibh go léir ó Cardiff. Iontach. Um, tá Orla actually sa bhaile anois so má thagann sí yeah, beidh orainn míniú di um, cad tá ag dul ar aghaidh mar níor mhínigh níor thuig mé go mbeadh seo ar siúl againn. Oh, okay. Um, Well, yeah, déan cinnte go bhfuil a fhios aici go bhfuil sí beo. yeah. I'm sure go mbeidh sin te. Yeah. So abair linn an scéal ar fad faoi Cardiff. Ah, tá sé an-deas ar fad. Um, tá sé sách beag mar chathair. Um, like, mhothaigh mé agus mé anseo like, coicís go raibh cineál aithne agam ar an áit. Um, Yeah. so sin go maith. Um, agus Like, would, Bhfuil sé chomh beag le Corcaigh nó cad é? Oh God, tá's agam nach bhfuil mé go maith ó thaobh tíreolaíochta. Um, n'fheadar fiú cé, níl fhios agam cé mhéad atá anseo. Um, but yeah, déarfainn é. Like, níl sé, tá cineál áit amháin atá mar cineál croí-lár na cathrach agus taobh amuigh de sin is bíonn cónaí ar daoine taobh amuigh de sin but ní really ní bhíonn cónaí ar daoine taobh istigh den chathair so tá sé cineál na siopaí ar fad in aon áit amháin agus ansin um, gach uile tá sé thar a bheith cineál áit i gcomhair um, mic léinn, like, tá siad ar fud na háite. Um, so sin go maith, but yeah, bíonn like, An bhfuil hmm? an bhfuil cúpla coláiste ann nó na? Yeah, so tá um, Cardiff Metropolitan an áit ina bhfuil mé agus tá dhá campus acu. Um, tá University of Cardiff, chomh maith, Cardiff University, agus anuas ar sin tá um, University of South Wales. So, agus déarfainn go bhfuil you know, cinn eile níos lú ann chomh maith ach sin tá trí cineál príomh um, cinn anseo. So, yeah, tá like, just, yeah, mic léinn ar fud na háite. Um, but tá sé go maith. Um. Agus ar bhuail tú le mórán daoine go fóill? Yeah, so um, bhí mé, b'fhéidir go ndúirt mé seo leat, but bhí mé i dteagmháil le cailín, chonaic mé ar líne go raibh cailín, bhí cineál like fóram againn, like boards, uh, ooh, daoine a bhí ag freastal uh, ar an gcoláiste agus chonaic mé go raibh cineál ainm like Nic Lochlainn ag an cailín seo so dúirt mé liom féin caithfidh go bhfuil Gaeilge aici so just rinne mé teagmháil léi agus tá Gaeilge aici bhí sí ag obair i mbunscoil uh, i nGaelscoil áit éigin agus tá muidne tar éis bheith i dteagmháil lena chéile agus ag bualadh suas lena chéile so táim ag oh. tosnú leis an cumann CLG amárach. Wow, ar fheabhas. Yeah. Thosnaigh tú an tseachtain seo caite? Bhí mé le tosnú an tseachtain seo caite, but níor tharla sé, so táim ag dul amárach. Um, Agus an mbeidh sise ann freisin? Beidh, yeah, yeah. So is féidir, tá sé an-éasca measaim a bheith anseo agus mé, you know, i m'Éireannach, like, just láithreach cineál déanann you know déanann daoine teagmháil leat agus déanann tú teagmháil leo toisc gur Éireannaigh atá ann do you know so yeah yeah agus tá like grúpa WhatsApp anseo it's just like Irish in Cardiff nó rud eicínt so oh, yeah so tá sé is dócha éasca éasca i mbealach amháin a bheith anseo um cos cineál tá do chairde déanta duit cheana féin um oh, sin go maith. yeah so yeah tá sé go maith. Agus bhí bhfuil aon scannal eile agat? Fuair Orna do chárta poist, thaitin sé go mór liom. Really? Chuir mé rud éigin beag sa phoist chugat chomh maith inniu. Oh, cute. Beidh sé agat amárach déarfainn nó b'fhéidir an lá tar éis. Tá sé actually aisteach mar braithim agus tú like taitníonn cárta agus cárta poist liom ar aon nós but measaim like nuair a théanns tú thar lear like déanann tú like an-iarracht leo nó cineál litir nó cárta a scríobh nó rud éigin. Iarracht níos mó like. Yeah, déarfainn é, yeah. Um, yeah, because like is tá sé is dócha difriúil ó bheith anseo like blianta ó shin like b'in an t-aon bealach le teagmháil a dhéanamh le aon duine. Yeah. Um, so like mothaím go go mbím ag caint le gach duine an t-am ar fad ar aon nós, but tá sé just deas is dócha litir a scríobh nó cárta nó rud éigin. Tá sé i bhfad níos deise, yeah, bhí mé ag smaoineamh sin agus mé ag dul ag obair inniu faoi do chárta poist. Tá mé chun um, teachtaireacht Deirdre a sheinnt feiscint cad a dúirt sí. Okay. ar Chrome nó I don't know cén fáth nach bhfuil sé ag obair ar Safari. Chuir mé isteach Google Hangouts. Tháinig rudaí Arabic suas and níl fhios agam cad cause I can't read it. Ar chuala tú sin? Yeah. So Nach bhfuil sí líofa go fóill? Google Hangouts. An just fágfaimid é go dtí amárach agus déanfaimid Skype oíche amárach nuair nach bhfuil tú ar Google Hangouts. Tá brón orm. An mbeadh sé sin níos fearr? Tá sé beagáinín déanach anseo anois. An mbeidh tú saor oíche amárach? Brón orm faoi seo. Á, Deirdre bocht. Go bunúsach dúirt sí, tháinig rud éigin suas in Arabic, ní thuigeann sí. Ah, let me wear Gabh mo leithscéal. Um, yeah, abair liom an craic ar fad eile. Bhí tú i Londain ar feadh cúpla lá freisin. Bhí mé, yeah. So tháinig mé anseo ar dtús agus ní raibh lóistín socair agam. So um, just bhí mé tar éis dul agus breathnú ar just like an-chuid áiteanna. Um, so bhí áit a thaitin liom but ní raibh sé réidh go fóill so um, bheartaigh mé just dul go Londain toisc go bhfuil cónaí ar mo dheartháir ansin is fanacht leis ar feadh cúpla lá. So bhí sé an-deas, tá sé iomlán éagsúil fiú anseo like, i gcomparáid le Cardiff. Um, Really? yeah, yeah, tá sé, tá sé just i bhfad níos mó ach bhraith mé go raibh an cineál cinneadh ceart déanta agam b'fhéidir gan dul ansin. Tá like mothaím anseo go bhfuil tá muintir na háite an-chosúil linn fiú like sna léachtanna sna léachtóirí atá agam tá siad tá siad dáiríre but níl siad cineál ró dian. Oh my god sin mo chupán! An é? Beatrix Potter! Braithim ar fhág tú an-chuid bia anseo freisin. Yeah. Well d'fhág cineál thóg mé an-chuid bia liom but d'fhág mé an bia a bhíonns in úsáid againn like na rudaí a itheann Orna agus Ben chomh maith. Ah, níor ghlanamar amach é fós but um, bhog duine nua isteach aréir so is dócha go mbeidh orainn sin a dhéanamh. Oh yeah, bhí mé ag labhairt le Ben níos luaithe is dúirt sé go bhfuil eh, fear nua sa teach. Beidh áthas air go bhfuil um, fear eile sa teach. Yeah, sin a dúirt mé. Yeah. Agus tá muid ag dul go Carlingford don athbhliain? Yes, tá muid. Tnúth go mór leis. An raibh tú an raibh tusa ann cheana? Like, blianta ó shin mar pháiste, like, chuamar just ar siúlóid. Um, but, um, no, ní, like, nílim tar éis a bheith ann i gcomhair, like, deireadh seachtaine nó oíche amach nó aon rud mar sin. Um, but tá sé chomh cóngarach dom, táim chomh sásta faoi. But um, yeah, actually beidh ort teacht go Droichead Átha i gcomhair oíche nuair atá tú chomh fada le Carlingford. Tá sé sé uair a chloig ó mo theach go Carlingford, ceapaim. Really? Yeah, bhí mé ag féachaint ar Google Maps le Ben. Like, Wow. like an-craic agam. But an rud ná níl sé i bhfad ó Bhaile Átha Cliath is beidh orm filleadh go Baile Átha Cliath tar éis, so. Yeah, yeah. Well fiú b'fhéidir like an lá dár gcionn d'fhéadfadh tú fanacht liom like le cineál Bualadh le Bernie. féin agus ansin dul ar ais. Agus yeah, bheadh sin go deas. Yeah. Oíche amach le Tá tá Aodán ag rá liom cas do fón. Ní thuigim. Cas do fón? Múch mo fón? Is féidir liom thú a fheiscint. B'fhéidir go bhfuil sé, an bhfuil sé ar cineál selfie agat? Oh, ní, no, tá mé ar iPad but b'fhéidir go raibh sé ag caint air níos luaithe nuair a bhí mo ghuthán cineál bogtha like i gcomhair Deirdre. Raibh tusa in ann Deirdre a chloisteáil? Agus tú ag seinnt an rud sin? Yeah. Yeah. Oh well. Um, ar aon nós, Hi tá sé Aodán, imithe anois. shout out mór. Tá muid ag Oh fáil yeah. shout outs ar fad Edel, cheana féin. Shout out ó Abu Dhabi agus Baile Átha Cliath. Wowzers. Uh, bhí mé actually breathnú ar Cora níos luaithe. Chonaic mé. Oh, tá Aodán ag rá liom cas é landscape. Oh God. Oh, wow. Anois tá tú just Sin chomh deas. Tá sin Tá sin an-chóngarach dom. Sin an bealach ina bhfuil mé. Yeah, but ní raibh mé. Yeah. Yeah. Um, níl camera ar mo laptop tá sé chomh sean sin. Wow. So. yeah. Cé chomh sean is So- atá sé. Tá sé agam ón ollscoil, so is is tamall Wow. fada. Yeah. Tá Orna istigh ag déanamh dinnéir, bhí mé ag súil go dtiocfadh sí An féidir isteach. liom í a chloisteáil ag labhairt? An is féidir leat? Is féidir liom duine a chloisteáil, so glacaim leis go bhfuil. Yeah, sin ise. Um, but tá sí ar an bhfón ag labhairt le duine as Béarla, so ní rachaidh mé isteach. Oh. Uh, Yes, now like wow. An bhfuil Béarla sa teach? Jesus. Díreach toisc go bhfuil sí ar an bhfón. Um, aon craic eile agam duit. Chuir mé isteach ar phost anseo a bheith ag obair ag an um, an páirc imeartha don rugbaí. Oh, cheap mé go raibh tú chun a rá like páirc súgradh don Nollaig cos chonaic mé. Oh, chuir mé isteach táim chun a bheith i mo elf chomh maith, mo síóg don Hamleys. Ar chuir tú isteach air sin, yeah? Taitneodh sin liom mar bheadh craic maith le leis na páistí agus like obviously Yeah. beidh sé go léir you know ag díriú ar mí na Nollag but like bheadh Yeah. bheith just chomh sona sásta an t-am ar fad agus Yeah, bheadh Going. bheadh air. yeah. Ach um, So cén post a chuir tú isteach air go lánaimseartha? Well, well, páirtaimseartha, so Páirtaimseartha. Chuir, tá siad ag lorg, well, an cineál cur síos a bhí ann a bheith ag obair le linn na cluichí rugbaí atá ar siúl, so bhí mé ag smaoineamh dom féin, like, oh class, like, post páirtaimseartha, beidh, like, na foireann rugbaí ar fad ag teacht isteach. Ach ansin, dúirt sé, like, hospitality nó rud éicint, so bhí mé ag ceapadh, b'fhéidir, you know, go mbíonn na boscaí sin acu agus, um, Oh, yeah, yeah, yeah. Ansin ag déanamh deochanna. Agus ansin tá mo chéile tí anseo agus bhí seisean ag obair san áit céanna like 2 bhliain ó shin is dúirt mé leis é and he was like oh cool just ag déanamh like na hot dogs agus rudaí mar sin. Yeah, déarfainn sin a bheadh ann. Yeah, ceapaim go raibh mé cineál uh, yeah, bhí caighdeán níos airde agam b'fhéidir, so n'fheadar, feicfimid, but tá agallamh agam an tseachtain seo chugainn, so. Um, but yeah, feicfimid, glacfaidh mé le aon rud ag an bpointe seo, so. Agus um, bhfuil do ranganna tosnaithe is gach seo an dara seachtain de ranganna nó? Yeah, yeah, an tríú b'fhéidir. Yeah, seo an tríú ceann anois, yeah. So bíonn siad ar siúl ar an gCéadaoin is ar an Aoine. So tá sé cineál like 9 go dtí a 5 fad is táim istigh agus ansin obair taobh amuigh de sin. Um, but tá sé fíor suimiúil like tá cineál ranganna á dhéanamh againn ó thaobh like a bheith mar um, is dócha like expert witness nó rud eicínt mar sin agus tá sé suimiúil, tá sé thar a bheith praiticiúil. Um, so yeah, tá mé ag tnúth go mór leis sin. But no, tá sé go maith. Cool. Yeah. Agus an bhfuil taithí oibre i gceist leis an rud? Níl, but táim chun rud eicínt a dhéanamh mé féin, um, bheith ag obair sna cúirteanna agus ag cabhrú le daoine atá ag dul isteach le um, céard é an focal sin, like cineál ráiteas a thabhairt, um. Mar, mar fhinné? Yeah, sin é, yeah. Um, yeah, so basically ag cabhrú leo um, agus iad sna cúirteanna, so beidh mé ag déanamh sin cineál ar bhonn deonach chomh maith. Um, okay, cool. Yeah. Tá mé chun é a chasadh arís cos tá an ceamara ar an dtaobh sin. Agus bím ag féachaint ar an dtaobh sin le féachaint ort so. Grand. Sin go hálainn. Agus just fuair mé teachtaireacht ó Aodán ag rá cas é landscape so hi Aodán. Shout out mór. Ceapaim gabh mo leithscéal ceapaim go bhfuil sé fós san obair. An bhfuil. Yeah. Ach bhí sé ag inse dúinn inniu go bhfuil sé chun a bheith ag dul ag taisteal ag deireadh roimh an roimh na Nollag. Ó an bhfuil? Yeah. Yeah, bhí sé ag labhairt faoi sin tamall ó shin. Cá bhfuil sé ag dul? Um, measaim go bhfuil sé chun dul go dtí an Téalainn? Oh, wow. Níl mé ró-chinnte, but ceapaim. Cé chomh fada is a bhfuil sé le dul ann? Bhí mé leath ag éisteacht mar bhí sé ag caint le Louise ach ceapaim 3 seachtaine. Oh right, okay. Yeah. Gabh mo leithscéal tá slaghdán orm. Um, cén craic eile? Tá Imram ar siúl fé láthair so tá neart like uh, ócáidí liteartha ar siúl. Oh. An é sin chonaic mé go bhfuil rud eicínt raic ar siúl ag teacht aníos an bhfuil sé mar páirt? Yeah. Gabh mo leithscéal. Yeah, sin um, amárach tá rud darb ainm like tá siad ag glao an teideal atá ar an imeacht ná víreas víreas Yeah. is ea teanga. Yeah. Um, so yeah bhí Ciara ag míniú dúinn is bhí alt ar Nós inniu faoi um, like go mbeidh siad ag gearradh suas focail ó dánta éagsúla is ag cruthú dánta nua. Oh. So táim ag tnúth leis sin. Yeah. Um, Bhí so. tá an-chuid laethanta ar siúl faoi láthair. Um, lá don filíocht a bhí, don fhilíocht a bhí ar siúl agus ansin meabhairshláinte inné agus Yeah. nach bhfuil? Agus actually chuala mé inniu go go bhfuil lá don leite atá ann. National Yeah, chonaic agus dúirt mo mháthair liom so inniu, yeah, an raibh lá leite ann inniu nó inné? Inniu, ceapaim, yeah. Chonac sin ar na meáin sóisialta ach dúirt mo mháthair liom go raibh sí ag dul go ócáid éigin toisc gur lá like n'fheadar cad é an focal ceart ach tuaithe na mban or Oh yeah. lá na mban lá na mban fén dtuath? Okay, yeah, yeah. Gabh mo leithscéal. So bhí sí ag dul go ócáid éigin de sin. Níos suimiúla ná lá leite. Déarfainn é, yeah. Bhí sí ar bís mar fuair sí. Oh, cad a ghlaonn siad orthu? Fascinator don mbainis. Oh, yeah. Yeah. An bhfuil sé sin ar siúl ag an ag deireadh na míosa seo? An ea, yeah, bhí mé ag ceapadh sin. So ní so beidh tú in ann freastal ar an Oireachtas, an mbeidh? No, deireadh seachtaine an Oireachtais. Oh, okay, so okay, yeah. Tá mé ag smaoineamh faoi teacht abhaile i gcomhair Oíche Shamhna. Bhí tú ag rá sin, agus an rachaidh tú ag an Oireachtas, meas tú? Tá sin ar siúl an deireadh seachtaine tar éis sin. Oh, yeah. Yeah. Feicim go bhfuil tweet curtha amach ag Aodán, céard é? Oh God. Ní raibh mé ag leanúint an rud. Déarfainn go bhfuil sé Oh, cén fáth nach bhfuil sé go Oh, ghlac sé screenshot. Oh God! Ag éisteacht le daoine ag labhairt fúm ar Comhrá 16, seo boost iontach i gcomhair m'ego. Aodán, seo sin screenshot uafásach. Like, nach raibh sé in ann ceann like, nuair nach raibh tú i lár rud éigin a rá agus nuair a bhí tú le Oh God. Go raibh maith agat, Aodán. Yeah. Yeah. Agus yeah, tá muid, sin príomhaidhm an chomhrá ná just a bheith ag labhairt faoi Aodán Ó Deá. Here, an raibh fhios agat go raibh sé mar uachtarán ar feadh tréimhse i UCD? Wow! Yeah! Now, seans nach bhfuil sé sin ar eolas agat. Uachtarán ar cén rud? Oh, like, ar an, ar an choláiste ar fad. Oh. Yeah, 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 big deal. Wow. Yeah. Wow. But seans nach bhfuil mórán cloiste agat faoi, b'fhéidir. No. No. Bíonn Aodán, bíonn Aodán an-chiúin. Mm. Aon craic ó Conradh na Gaeilge? Bhí an oifig an-chiúin inniu mar bhí formhór don fhoireann ó thuaidh ag an lá stocaireachta. Oh yeah. Seas 16 agus measaim gur éirigh go maith leo. Bhí roinnt ag dul ar aghaidh ar acu ar na meáin shóisialta is just ar WhatsApp faoi agus thosaigh Comhrá 16 inniu. Yeah. Agus thosaigh go leor ranganna 3 seachtain ó shin. Tá ranganna ag tosnú in Áras an Uachtaráin arís go luath agus thosnaigh sí ranganna DIT agus tá Louise bocht ag obair go dian anocht do ranganna Choláiste na Tríonóide. Agus tá Síne ag obair ar rud iontach ag forbairt rudaí eile don Cultúr Club, cineál an togra a bhí againn i Hong Kong. Oh cool. Tá sin á forbairt do Mheiriceá fé láthair is eile. So sin an craic ar fad ansin fé láthair. Ceapaim. Tá go leor eile ar siúl. Yeah. Ach sin ar fad ar siúl an tseachtain seo, is dócha. Yeah. Chonaic mé na grianghraif ó Seas 16, bhí siad go maith. Yeah, measaim like bhí nach mór 70 polaiteoir ann ag an lá i mBleá Cliath, so ceann de na laethanta is mó, ba mhó riamh. Yeah. Yeah. An raibh duine ann ó Chontae na Mí? Ó bhuel tá Dara san oifig. Um, yeah. An nach ea? Yeah. Yeah, agus bhí go leor daoine ag teacht is ag imeacht, ceapaim. Yeah. Um, ní creidim gur thóg Aodán an screenshot sin. Chóir go mbeadh riail nach féidir screenshot a ghlacadh. Bhuel, is dócha go dtuigeann sé go maith. Tá Maria ag glaoch orm, like, déanaim iarracht, is maith liom an pictiúr seo. Cé, cheap mé go raibh tú ag labhairt faoi Maria Shayler. No. Tá traenáil na mac léinn ar siúl ag an deireadh seachtaine so tá oh, Maria an-ghnóthach leis sin. Yeah. Cá bhfuil sé sa Chonair? Uh, tá sé ar siúl i DIT. Oh, right, okay. Yeah. An mbíonn sé de ghnáth, nó? Um, bíonn sé in áiteanna difriúla. Um, Tá sé á eagrú i gcomhar le Aontas na Mac Léinn in Éirinn agus Glór na nGael, so tá go leor cainteoirí éagsúla ag teacht le caint ar rudaí difriúla. Um, agus tá neart, tá an oiread sin imeachtaí ar siúl um, fé láthair do imram mar mhaith liom freastal orthu freisin. Really? An raibh tú ar cathain gur thosaigh sé? Uh, Déardaoin seo caite. Bhí Agus an bhfuil tú tar éis a bheith ag aon cheann díobh? Yeah, bhí mé ag Léacht Uí Chadhain ar an Déardaoin um, i UCD. Bhí Joe, Joe Steve Ó Neachtain ag caint. Okay. Um, An bhfuil siad ar fad as Gaeilge nó i mBéarla chomh maith? Um, Bíonn roinnt rudaí dátheangach ach as Gaeilge go príomha. Measaim go mbíonn ateangaireacht ar fáil ag roinnt rudaí ach is ar mhaithe le litríocht na Gaeilge a chur chun cinn, measaim. Oh, okay. Yeah. Bhí siad, bhí siad, bhí cúpla alt acu san Irish Times is rudaí le déanaí so tá. Really? Yeah. Agus an rud atá ar siúl ag Ciara amárach tá like Alan Titley páirteach ann agus cúpla file eile so. Really? Is í. Yeah. Cá bhfuil sé ar siúl? Um, in Áras um, na Scríbhneoirí ar Chearnóg, ar Chearnóg Pharnell. Oh, ok. In aice le céard é tá Áras na Múinteoirí ansin chomh maith nach bhfuil? Yeah, tá Áras na Múinteoirí ar thaobh amháin agus tá Áras na Scríbhneoirí níos faide thuas, gar leis an Ghairdín Cuimhneacháin, cineál. Ah, ok, yeah. Yeah, um, agus oíche amárach freisin tá um, tá dráma ar siúl ag Aisteoirí Bulfin. Oh, yeah. Um, yeah, um, so caithfidh mé um, tá Mé fhéin agus Niamh Ní Chróinín agus John Ó Loideáin is Sinéad chun dul go gabh mo leithscéal, chun dul go Víreas is ea Oh yeah, an rud amárach, yeah. Déarfainn go maith. Yeah. Um, conas mar a bhí an oíche cultúrtha? Bhí an, bhí cineál, bhí aisteoireacht ar siúl nó rud éicint nach raibh? Bhí, Yeah. yeah. Ar an ndrochuair ní raibh mé ann ach. Bhí cuma maith ar na grianghraif. Yeah, bhí go leor daoine istigh, like bhí siad ag rá, níl a fhios agam an mó duine a dúirt siad ar deireadh but um, go leor daoine ag teacht is ag imeacht, ceapaim go raibh ar a laghad 4 thuras difriúil. Okay. Ann. Dúradar go raibh na haisteoirí dochreidte agus like bhí an script um, Hello, Conchúr sa Chultúrlann. Ceapaim go bhfuil sé ag caint linn. Um, Ok, ní féidir liom aon rud a fheiceáil am bhfuil Conchúr sa Chultúrlann just chuir sé teachtaireacht isteach. B'fhéidir go bhfuil siadsan ag teacht ar an líne anois inár ndiaidh. Sin just na fans ar fad. Don't know mate, déarfainn. No, ceapaim mé. Tá grúpa difriúil ag teacht isteach ag a naoi a chlog. Ag a naoi, ok. Um, céard a bhí mé ag rá? Oh yeah, just um, so scríobh ceapaim Seán T. Ó Meallaigh an, an script. Oh yeah. Tá scoth. Hi, hi Conchúr, conas tánn tú? Go maith sibhse? Go maith. Go maith. Bhfuil tú ag teacht Tá isteach brón orm ag a bheith ag cur naoi, isteach an oraibh, ea? tá mé ag iarraidh triail a bhaint as an rud seo a bhfuil mé á oibriú i gceart, sin an méid. Go hiontach. Agus beidh tú anseo óna naoi, an ea? Amárach ag a deich. Amárach ag a deich. Ó, go hiontach. So cé leis go bhfuil ag caint? Tá, is mise Edel Ní Bhraonáin as Ciarraí. All right. Hi, is mise Áine. Tá anseo Cardiff. All right, well, is, tá mise anseo, is Corcaíoch mise i mBéal Feirste, so ná tóg orm é. Agus bhí, bhí cailín againn in Abu Dhabi níos luaithe. Cén áit? Cailín as Ciarraí a bhfuil lonnaithe in Abu Dhabi. An-mhaith, an-mhaith. Sin, sin go breá. Listen, fágfaidh mé slán agaibh is beidh mé ag caint libh arís amárach. Ok, slán agat. Tá go bhfuil seo ag obair. Go n-éirí Go libh. hiontach. Tánn tú ullamh. Slán go fóill. Slán go fóill. Slán. Sin ar fheabhas mar tá bhí bhí Orla agus Síomha ag déanamh iarracht a nascadh le gach éinne. Oh yeah. Bhíodar ag iarraidh cleachtadh le gach éinne ach níor éirigh leo cleachtadh le gach uile duine. Yeah, so tá sé socraithe i gcomhair maidin amárach. Yeah. Mar bhí muintir Choláiste Mhuire gan Smál a bheith ann anocht just acu. So dúirt mé go nglaofainn ort leis an gcomhrá. So táim ag seasamh isteach, sin an rud atá tú ag rá. Yeah. Sa bhearna bhaoil. Go raibh míle. Bhfaca mé sin. Bhí aon craic eile. Ó, cá bhfuil tú mé? An bhfuil mé? Hello? So, oh, Sorry, bhrúigh mé rud again trú but. Oh, hello? Yeah, tá mise anseo. Alright. Níl a fhios agam cad a tharla anseo. Um, ceapaim go bhfuil Orla agus an céile tí nua sa chistin agus Níor níor mhínigh mé dóibh cad a bhí ag dul ar aghaidh. B'fhéidir gur b'fhearr duit é a mhíniú sula dtagann siad isteach leis an dinnéar. But ní féidir liom mar níl aon tá go leor tweets Um, litrigéid an fuaim mícheart. Oh, tá mé ag léamh na tweets mar gheall. Oh, oh dear. Yeah, tá mé ag leis. Um, ach bhí mé sa, sa chistin nuair a thosaigh an glaoch, but ní féidir liom dul isteach toisc go bhfuil um, nach bhfuil an Wi-Fi rómhaith, dúirt Orna. Oh, níl Wi-Fi in aon chor ann. Yeah, Sa so agus tá sí go fóill ar an bhfón, so. Bhí mé ag labhairt léi níos luaithe. Ag insint an craic ar fad di. Níos luaithe inniu? Yeah, well, just ar WhatsApp. Oh, cool. Bhí mé ag labhairt léi aréir ar feadh tamaill. Bhí sí ag insint dom faoi tá mé bréan de bheith ag iompar an iPad seo. Bhí sí ag insint dom faoi Marrakesh. Oh yeah. Bhí mo thuistí i Marrakesh 2 bhliain ó shin is dócha agus níor thaitin sé leo in aon chor. Um, Níor thaitin sé leo in aon chor? No. Um, so ceapaim go raibh cineál go raibh Orna amhrasach faoi toisc go raibh mo thuistí ag rá. Just dúirt siad gur áit faoi leith atá ann but tá sé cineál is dócha tá an-chuid ag dul ar aghaidh ann agus ní hé go bhfuil sé really suaimhneach nó aon rud mar sin. Um, yeah. So, but yeah, is, bhí cuma iontach deas air ó na pictiúirí a bhí ag Orna. Yeah, ceapaim dúirt sí go raibh um, an cathair féin an-ghnóthach. Yeah. Ach gur go ndeachaigh siad thuas sna sléibhte cúpla uair or lá amháin ceapaim bhí siad ann díreach 4 lá so. Yeah. Yeah, déarfainn é, yeah, taobh amuigh den, den chathair é féin, b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr. Yeah. Yeah. Is thóg sí, thóg sí cúpla rud ar ais, like, cúpla rud. Oh, buille faoi thuairim, ar ghlac sí, like, elephant beag ar ais léi aon seans? Oh, an bhfuil sise tógtha le helephants? Yeah. Féach timpeall an teach, tá sé go léir just like ón Ind. Um, Oh, níl ach ceann amháin feicthe agam um, ar an rud. An raibh tú riamh i mo sheana-thigh, nó? No. Mar bhí Máire ana, tá Máire Ní Laighin an-tógtha le. Yeah, yeah. Actually, b'fhéidir go raibh an comhrá seo againn. Yeah. Um, so cheannaigh Sarah like salann is piobar. Um, oh, like, i gcruth. Beirt, beirt elephant, yeah. Oh, um, yeah, ón am a chaith Orna san Ind thosaigh sí ceann. Tá sí gafa. Yeah, gafa leo. Cathain a raibh sí san Ind? 2011 nó mar sin de, fós nuair a bhíomar ar an ollscoil. An bhfuil tusa ag fáil na teachtaireachtaí seo mar cloisim rud eicínt ag dul ar aghaidh sa chúlra? B'fhéidir, mar yeah, chuala mé iad but ní fheicim aon rud. B'fhéidir go bhfuil Julian á fáil? Mar tá sé ceathrú chun a like 9, seans go bhfuil an grúpa nua ag Fáilte réidh le teacht isteach. B'fhéidir é. Ní ní fheicim éinne. No, ní fheicim é. Mór mór an trua nach raibh Deirdre in ann nascadh, bheadh sin go maith. An mbeidh beidh sí bhuel an bhfuil sí ag teacht go Carlingford? Ceapaim go ndúirt sí go bhfuil. Yeah. Tá sí le bheith abhaile don Nollaig, obviously, yeah. Yeah, ceapaim, ní cuimhin liom anois cén dáta. Ach luath go leor, like, b'fhéidir an seachtú lá déag nó rud éigin. Yeah, mise ag smaoineamh faoi teacht abhaile thart ar an am sin chomh maith. Tá bainis agam. Tá bainis? Yeah, tá bainis agam. Yeah. Um, ar siúl ar an Satharn sin. Cool. Yeah. Tá mé ag iarraidh teacht abhaile i gcomhair oíche nó roimhe sin. Um, cén bainis atá ann? Cara, cara le mo dheirfiúr atá ann ach tá sí, is cara liom í chomh maith. Uh, Yeah. An é seo an bainis ag a mbeidh Ruth mar Yeah, yeah, yeah. Yeah, sin é go díreach, yeah. Um, hmm? Ceapaim go bhfuil Orna b'fhéidir críochnaithe um, ag cócaireacht so déanfaidh sec. Orna, ar mhaith leat teacht ar Google Hangout le Áine? Tá tú beo though, abair léi. Tá tú beo ar líne so. Ah! Like, tá seo beo le Conradh na Gaeilge ar fud an domhain. Yeah. Níl aon bhrú. Beo ar cad? Ar Facebook? Well, cineál, like ar suíomh Seachtain na Gaeilge. Yeah. Ah! So bhí mé bhí mé ag suí ag ithe mo dhinnéar agus fuair mé text ó Adele. Hey, ar mhaith leat bheith um, ar an idirlíon linn anois i gceann like 15 nóiméad. Classic Adele. Oh yeah. Agus classic Áine like réidh le dul. Like tá mé ag suí anseo like i mo gheansaí ag ithe mo dhinnéar. So yeah, just dúirt mé, well, tiocfaidh mé suas is labhróidh mé léi. Um, Yeah. Well, bhí mé le dul ar Skype an tseachtain seo caite agus ní dheachaigh, so. Well, bhí mé chun dul ar Skype leat inniu and then rinne mé dearmad seol teachtaireacht ar ais chugat. So. Yeah, Orna. Is maith liom é seo. Yeah. Yeah. Agus é Bí gan. Inge? Ingine? Oh yeah, Ingine bándearg, Yeah. saghas bándearg. Tá siad saghas scriosta faoi láthair. Agus tá Oh, um, thanks. gammy henna agam. Oh yeah? Tá sé beag Chonaic mé go raibh sin déanta agat. Bhí Yeah. bhí Adele ag rá bhí Adele ag rá gur thóg tú roinnt stuff ar ais ó Morocco and I was like, oh yeah, Yeah. elephant nó dhó b'fhéidir. An bhfuair? Cúpla cinn. Elephants agus rudaí i gcomhair. Yeah, just kind of shite do mo sheomra. Yeah, well, cén dochar. Yeah. So bhí sé go maith. Oh yeah, dochreidte. Really? Like, na dathanna, na daoine, just bhí gach rud. Like, Saghas craiceáilte, Yeah. but yeah. Cuir ar, ar do liosta é. yeah. Go háirithe gur féidir eitilt ann le Ryanair i gcomhair like ceithre lá, like, do you know? Yeah, ní raibh sé ach 3 uair ar an eitleán. Yeah. Cool. Yeah. Is- Agus cé chomh fada is oh, agus an raibh ort Oh, like stoptha? Athbhliain 2016, 17. No! Yeah, an mé féin. Cad dúramar aréir? Ó, dúramar Kinsale i gcomhair 2017 b'fhéidir. Kinsale. Cionn tSáile i gCorcaigh. Ag athrú ó Carlingford? No, again, like, Nollaig. Ó, 2017, 2018. Yeah. Lads, like, déanaimid an bhliain seo agus ansin déanaimid plean don bhliain seo. B'fhéidir nach mbeidh tú cairdiúil linn faoin am sin. Wow. No, is ceist a bhí ann, an bhfuil tusa ag rá nach mbeidh tú cairdiúil linn? Yeah, sin é go díreach. Actually, like, ní thaitníonn tú liom an-chuid, so soz. An raibh tú sa leabharlann inniu nó No. i ranganna nó? Ní inniu. No. Ní raibh tú? Bhí mé ag rá le Adele, chuir mé isteach ar phost ansin le bheith ag obair ag an páirc rugbaí. Ó, níl mar elf, nó? Bhuel, ó no, tá mé ag iarraidh é sin a dhéanamh chomh maith. But bhí mé ag rá le Adele, like, i mo cheann bhí mé ag ceapadh, ó, beidh mé ag obair, like, i mbosca agus ag déanamh deochanna, you know, chomh glam. Agus ansin bhí mé ag labhairt le lad anseo, mo chéile tí sa teach, agus bhí seisean ag obair ann cheana féin. And he was like, oh yeah, like, beidh tú ag déanamh, like, na hot dogs agus rudaí. I was like, oh, right, okay. So. Beagáinín difriúil. ó. Yeah, beagáinín difriúil. So, idir sin agus a bheith mar elf. Um, Rinne mé an post sin nuair a bhí mé um, sa mheánscoil i Thomond. Oh yeah. Um, well no, an, an chéad cheann a dúirt tú, so uh, ag obair sna boscanna. Yeah, oh right, an Um, ceann deas. Yeah. Yeah, an ceann kind of deas. Yeah. Yeah, um, Sé deacair go leor but ar a laghad bíonn fhios agat cén kind of nuair atá na fixtures like scartha thart um, na dátaí a mbeidh tú ag obair. So. Oh yeah, sin é go díreach, yeah. Yeah, like níl Yeah. clue agam, tá agallamh agam an tseachtain seo chugainn, so feicfidh mé ansin cén saghas obair atá ann, but yeah, Yeah. post, so nílim ag gearán. I gcomhair na deireadh seachtaine nó ar an Yeah, déarfainn é, like, bhuel, déarfainn an chuid is mó dos na cluichí go mbeidh siad ar siúl ag an deireadh seachtaine, but is, cad é? Ar an Satharn? Yeah, yeah, but b'fhéidir go mbeidh, um, like, déarfainn go bhfuil sé cineál, b'fhéidir ní gach deireadh seachtaine ach beidh sé gnóthach ag amantaí faoi leith agus ansin ciúin ag amantaí eile. So, Yeah. yeah. So tá am agat for turasóirí. Yay! Yes! Yes! Absolutely, yeah. Bhí breathnú ar... Um, Cathain tá tusa- cathain go bhfuil tú ag dul go London? An deireadh seachtaine sin. Oh, So, really? i gcomhair oíche. Cathain go bhfuil tú ag dul ar an Aoine? Ar an Aoine ag a 4, ceapaim. Táim ar ais ar an Domhnach though, so má tá tú fós anseo go dtí an Luan, Yeah. b'fhéidir go mb'fhéidir linn rud a dhéanamh ar an Domhnach. Bhí mé ag rá le Adele ansin, táim chun teacht abhaile. An príomhrud ná go raibh mé ag iarraidh teacht abhaile agus Belle a fheiceáil agus ansin thosaigh cineál plean ansin agus bhí mé ag rá leat b'fhéidir cheana féin go dtaitníonn Oíche Shamhna go mór like le mo mham agus anois táimid ag caint ar cóisir a bheith againn sa teach ar Oíche Shamhna ach an áit cineál a mhaisiú agus béile a dhéanamh agus beidh oraibh gléasadh suas agus go breathnóimid ar like Hocus Pocus. Oh my Oh, God! cute. So cute. Um, Le Belle. Yeah, bhuel táimid ag dul le Belle ar an Domhnach chuig cineál feirm éigin, níl fhios agam céard atá ann, like Halloween farm nó rud eicínt. But bhíomar chun cóisir a dhéanamh an lá dár gcionn cineál, but cóisir i gcomhair like daoine fásta because like ní bhíonn mórán deis agat gléasadh suas. Oh, is aoibhinn liom Oíche Shamhna. Yeah. Um, so coimeád ar an eolas sibh. Tá mo dinnéar fós ag cócaireacht, so caithfidh mé dul ar feadh sec. Yeah, yeah, le. Beidh mé ar ais. Tá do coinnle fós ansin. An bhfuil? Á, go maith. Yeah. Le um, comhartha nua. Ó, ceapaim. Seana comhartha. Chonaic mé an ceann seo b'fhéidir. Sona, yeah, bí sásta. Yeah. Yeah. Tá sé, I don't know cá bhfuil an camera. Yeah, is féidir liom é a fheiceáil. Is leatsa é ar aon nós. Yeah, fuair mé é mar bhronntanas. So. An-deas. Um, Fair duit. Tá sé deas. Tá um, Aladdin ar siúl ag Orna sa cúinne. Oh, really? Yeah. Níl Well, níl ar le tamall. bhfuil tú in ann é a fheiscint. Yeah, is breá liom Aladdin. So níl fhios agam cá háit a bhfuil an comhrá le dul anois. Um, B'fhéidir nach bhfuil sé bheith ar coinne leat, like, so céard a tharlaíonn anois? Iarraidh bualadh suas le chéile arís? Um, an raibh tusa ar aon choinne le déanaí? Labhair muid faoi ag am eile? Uh, oh wow, féach air sin tá an físeán cineál imithe ní bheidh mé in ann labhairt faoi. Uh, Oh, no, wow. ní fiú labhairt Oh, faoi. well. Tá na fir anseo an-éagsúil ó na fir atá sa mbaile. Cén slí? Tá siad cineál Cuireann siad níos mó béim ar bualadh suas lena chéile agus is ceapaim go go mbíonn suim acu dul amach agus bualadh le Connolly an t-am ar fad. Tá siad thar a bheith cineál just deireann siad leat like láithreach an bhfuil tú ag iarraidh dul amach i gcomhair deoch whereas ceapaim sa bhaile bíonn cluichí. Oh, tá duine anseo! Duine anseo. Saved by the bell. Dia dhuit. Hello! Níl do mic ar siúl. Ceapaim go bhfuil sé fós ag caint le Julian. Cé atá ag teacht isteach? Oh, actually, ceapaim gur muintir Glaschu atá ag teacht isteach. Oh, wow. Yeah, muintir na hAlban. Níl mé iomlán cinnte ach braithim gur sin atá ann. Tá sé dochreidte anseo an méid Breatnais atá ar fáil i ngach áit. Like, Really? Yeah. yeah, like aon siopa, like Penneys, River Island, like ní amháin like comhlacht, you know, comhlacht stáit nó rud eicínt mar sin, gach áit. Like aon siopa tá gach comhartha acu go dátheangach. Wow, agus like sna siopaí áitiúla leis go maith? Yeah, like siopaí áitiúil agus like ní amháin sin but na comhlacht atá againne chomh maith, sin an rud nach dtuigim. You know, siopaí, yeah, siopaí atá anseo is, you know, i Sasana agus um, just i Sasana like nó anseo sa Bhreatain agus tá siad againn. Yeah. Dochreidte. Yeah, ba cheart go ndéanfadh siad amhlaidh anseo like. Yeah, ní thuigim like an é nach gceapann siad go bhfuil an brú céanna nó like cé like cén córas atá acu. Tá sé suimiúil, like déarfainn an rud ná go mbeadh sé an-éasca é a chur i bhfeidhm anseo, well sa bhaile in Éirinn toisc go bhfuil sé anseo. Yeah. ag rá you know déanann sibh thall sa Bhreatain Bheag é. Yeah. Yeah, sin. Dá Yeah. So tá Orna ar ais lena dinnéar, cad a dhein tú? Hi, iasc agus um, veggies le cream sauce. Breathnaíonn sé fab. I'll just bought it. Bhí Thai green curry agam inniu mar is gnáth. Oh. That's Glas nó dearg? Glas, actually. Féach é sin. An-deas. Ní raibh an an rud dearg acu, ní raibh ach glas acu. Oh! Yeah. Right, i Tesco. Ní dhéanaim, yeah. Nílim tar éis, an t-aon rud ná tá Tesco anseo but tá sé cineál beag so níl rudaí faoi leith ar fáil cosúil le málaí tae ó Barry's. Ar inis mé daoibh faoin pacáiste? No. Ó, chonaic mé an Snapchat. So. Wait, ar sheol Jim pacáiste duit? Yeah, bhí mé ag labhairt le mo dhaid agus bhí mé ag rá like níl málaí tae agam nó aon rud anseo like tá sé ba bhreá liom like cupán tae. So dúirt sé oh yeah cuirfidh mé cinn ar aghaidh chugat. So like cúpla lá níos déanaí tháinig pacáiste mór isteach sa like sa phost. Is dúirt mé liom féin, ah, class, like, so bhí mé ag déanamh mo bhricfeasta agus bhí mé ar tí é a oscailt is dúirt mé liom féin, no, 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 fanfaidh mé go dtí go bhfuil mé críochnaithe agus ansin beidh cupán Barry's agam, beidh sin just class. So like, Chuaigh mé suas staighre, shuigh mé ansin, d'oscail mé an pacáiste. Bhí litir, litreacha a tháinig dom is just chuir sé ar aghaidh chugam iad agus ehm taibléad agus b'in an méid. Ní raibh mála tae amháin istigh. Ach an rud ná, right, féach ar cé chomh mór is atá sé, okay? Sin an tomhas den phacáiste. So like ní hé go raibh like you know brú spás nó aon rud. Like bheadh sé in ann cúpla fucking mála tae a chur istigh ann. Ok, cuir chugainn do do um, seoladh. Seoladh, yeah, tá rudaí le. Oh, ná chuir mé glaoch air láithreach ag rá like an cineál joke é seo nó céard. Um, so déarfainn go bhfuil sé chun rud éigin a chur. Oh, Hey, tá muid ar Cairde. Tá mé Hi. tá mé fós just ag iarraidh an eh, mic a shocrú leis eh, le Glasgow anseo, so eh, leanaigí ar aghaidh. Maith sibh. Julian. Uh, Julian. Yeah. Bhfuil mise a chloisteáil. Oh, Féidir yeah, linn is féidir linn. Is féidir linn thú a chloisteáil anois, yeah. Right, Is féidir. yeah, so seo táimid táimid beidh Glasgow ag déanamh karaoke anois. Oh, Alright. Mothaím go dona anois. Tá Cén sórt Hey. karaoke? ná bí ag magadh ná bí ag magadh. Shíl mise gur gur chuir mé an mic ceart ag obair, but uh, cuirfimid an mic seo ar táimid iontach cúthalach, so níl níl muidne ag iarraidh an domhan mór a bheith ag éisteacht linn, so cuirfimid an mic uh, just isteach i lár an tábla anseo, but uh, sin é. Sin an rud atá. Irn-Bru. Irn-Bru, alright. Sin, well, tá, is rud fíor Glasgow é, an rud is agus uh, Is, is breá liom é, deoch den scoth. Tea cakes. Uh, ar chuir Conradh na Gaeilge an stuff seo ar fáil mar ní fuair mise aon rud. Just uh, fuair Conradh na Gaeilge Glasgow é, like, uh, faighimid seo ón rialtas uh, gach seachtain Sa buiséad is déanaí. Faighimid buidéal cúpla cúpla cás den, uh, den Irn-Bru agus na Tunnock tea cakes sin uh, Sin just ar an ceart atá ag gach duine i nGlasgow, nach bhfuil? So sin é, so uh, so just cuirfimid an, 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 an uh, microphone i lár an tábla, so b'fhéidir ní, ní bheidh sibh ábalta muid a chloisteáil, but sure, b'fhéidir go bhfuil sin Evan, níos fearr, but Evan, sula dhéanaimid é sin, tá muid chun slán a rá le hÁine sa Bhreatain Bheag agus le Adele i mBaile Átha Cliath. Um, Agus just rud amháin eile, tá muid ag iarraidh mar chuid den chomhrá i mbliana, ba mhaith linn cineál go ndéarfadh gach duine hello agus cá bhfuil siad agus cén clár is fearr leo ar TG4 don ceamara. Cúpla rud a Cén bhailiú i clár is mbliana má fearr? tá sin ok. Cén clár is Yeah, fearr níor libh ar TG4? níor Right, dhein right. Áine sin go fóill. Oh, ndéanfaidh mé anois é. Déan go tapaidh, Yeah. Áine, yeah. Ok, Dia daoibh ó Cardiff agus an clár a thaitníonns liom an méid is mó ná céard é an ceann sin Pimp My Ride nó Yeah. Pioc Mo Ride? Pioc Ride. Yeah, an ceann sin. An-mhaith. Okay. Okay. Go raibh maith agat, Áine. Slán. Slán, slán. Yeah. Slán. Ok, Evan, tá muid trasna chugaibhse san Albain anois in Glasgow, má tá sibhse ag iarraidh ceannas a ghlacadh Dia daoibh a rá agus gach rud eile. Right. Dia daoibh. Tá mar a dúirt mé tá muid iontach cúthalach anseo, so so seo Conradh na Gaeilge Glasgow or píosa de um, agus cad é an clár is is ansa libh ar TG4? Na cláracha faisnéise stairiúla, yeah. Yeah. Bhí muid, bhí muid, bhí muid á thaispeáint Seachtain na Cásca agus Seachtar Dearmadta i mbliana i, in, i bpictiúrlann anseo i nGlasgow. Oh, an-mhaith. So, well, well, táimid leath an bhealach fríd, yeah, so míle buíochas le Abú Media as an tacaíocht fá choinne sin agus táimid ag déanamh sin in éineacht le Coiste Cumannach an Éirí Amach anseo i nGlasgow, so sin rud, rud mór dúinn i mbliana, yeah. Cad é faoi Ros na Rún? Ceann an-mhaith. Sé, níl. But tá sé cosúil le, an bhfuil fhios agaibh, cosúil le in EastEnders agus eh, in EastEnders agus Coronation Street bíonn na daoine craiceáilte as Albain nó Éirinn agus i Ros na Rún bíonn na daoine craiceáilte as Dún na nGall. Yeah, sin sin a chonaic mise, sin a chonaic mise, no. Níl mé ag rá go bhfuil sin Fhios agam sa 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 saol fíor saol tá but just tá mé ag rá faoi Ros na Rún. Julian a chara, rud amháin. Yeah. Eh, tá mé i ndiaidh a chloisteáil ón fear anseo so níl bhí orainn athrú go dtí an ionad seo agus ní ní raibh muid istigh anseo ach an chéad uair an tseachtain seo caite agus tá an fear seo a rá go gcaithfidh caithfimid a bheith amach as díreach ag 10. So Come yeah. So b'fhéidir dá mbeadh dá mbeadh in dá mbeadh sibh in ann b'fhéidir dul go dtí an chéad grúpa eile, b'fhéidir cúpla, b'fhéidir fiú 5 bomaite roimh 10, beidh sin go breá. Nó dá mbeadh sibh ábalta sin a dhéanamh. Yeah, socróidh mise leis an chéad ghrúpa eile. Is Ollscoil Má Nuad atá ann, so socróidh mé leo go mbeidh siad ann cúpla nóiméad sula gcríochnaíonn sibh. Ah, go breá. Go breá. Brón orm faoi sin, but No. just, yeah. Listen, go n-éirí libh, tá mise ag dul amach anois, caithfidh mé mo dhinnéar a dhéanamh fós. Oh. But maith sibh agus fáilte go dtí an comhrá is faide, tá súil againn, ar domhan, agus go n-éirí Right. go geal libh. Slán, slán, slán. Mar eolas, Evan. Just mar eolas. Gan an microphone níl muid ag cloisteáil mórán ar aon nós, just mar eolas. Well, yes, yeah, okay, okay, ceart go leor, yeah. Mar táimid iontach cúthaileach anseo, you know, táimid Yeah. Caint rúnda. Sin, sin, yeah, níl fhios agat. B'fhéidir go bhfuil muid ag caint fútsa, níl fhios agat. B'fhéidir é. B'fhéidir é, yeah. See, níl fhios agat. Níl muid, but níl fhios agat anois, you know. So, All right. Right, coimeádfaidh mé i lár an tábla, but ar scor ar bith, but yeah, yeah. Right, okay. Go raibh maith agaibh. Right, right. So tá siad ag athrú ó So ní raibh cead acu dul isteach ansin. Bhí traein ansin a thart agus you know bhí car bhí spás ag cur an car isteach ansin you know agus tháinig cúpla tháinig cúpla daoine thart agus chuir leis an cheist an bhfuil cead againn fanacht anseo? Ok, a dúirt siad, but caithfidh tú pas a fháil. Agus bhí alright, pas. Ok. Card, teastas card. Agus dúirt mise, ó tiocfaidh mé sin. Ó, tá siopa thart an choirnéal, if you go just go ansin. Dúirt mise, So go raibh Daly Steel san Bhí san ollscoil City, Glasgow City, a bhí ann. Agus bhí mo dheartháir ann fosta. Ó bhuel. Ní raibh sé, ní raibh mé, ní raibh mé go áfach, ní raibh mé Bhuel, ní miste liom. Cúpla punt, tusa fosta. But so, níl mé ag sin ach an orm dul ar ais go dtí an chathair. So, cad é Inné what sé or Na daoine te ina gcónaí thart anseo, tá siad ag díol ar son ceadúnas. So, sin an rud. Bealaí éagsúla i mo shaol, bímse iontach classy ach i mbealaí eile b'fhéidir níl mé chomh, níl an snas céanna Bhí scéal agam i mo rang oíche amháin agus bhí an scéal faoi fear a bhí ag fanacht, bhí sé ag déanamh dinnéar fá choinne cara úr a bhí aige, bean a bhí ann, agus so an scéal faoi eisean ag glanadh an árasán agus agus thug mé dó Evan é. Ar léigh tú é? Bhí sé, bhí bean ag teacht ag an teach an áras agus bhí seisean ag déanamh a dhinnéir agus thosaigh sé ag glanadh amach an sin so thosaigh sé ag fíon doirteal agus fíon doirteal agus an agus faoin rud istigh sa fridge agus áiteanna mar sin agus ní raibh na rudaí a bhí ann ní raibh ní raibh siad rófhuar bhí siad ann le cúpla uair b'fhéidir cúpla seachtain. Dúirt siad go raibh siad ag fás go raibh úll na rudaí ann sean úll agus bhí sé ag fás. So thug mé do. I'm not touching sweet about No, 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 just regular go heagla. Do bhí cuairt people a bhí acu. Sin an rud, ama, sin an rud is fearr nuair a thagann buaiteoirí na oibre, tugann sin leithscéal an áras an ghlanadh. Like, sular tháinig mo mhaith. Oh yeah, yeah. But cé mar é achan duine go Is the new creature we have talking So Well, Hello! Hi! Oh, first your. Oh, Oh, Jesus. Níl sin ach an séú ceann. An séú ceann. Yeah. So um Yeah, so God. So cén t-ainm atá ort anois? Ó, is é an An Tiarna. Ag fás anseo tú nó in Baile Átha Cliath? Anseo, yeah, chuaigh muid go Droichead Leathaigh, River Bridge. Aha. An ceantar sin, West Aha. So, yeah, tháinig mo dhaoine go Agus Glasgow. Tá, tá Glasgow. Ansin ach tá sé anseo i láthair anois. So cén sórt é do chónaí? Tá muid ar chónaí in Marble There. So, níl a fhios agam cén fáth ar Alison na teachtaí sin. Bhí na mealla againn, ní raibh sé iontach fada mar bhí an lá. Can raibh sin? Iron brew agat? Coinne sláinte? Grianghraf! Champagne, champagne na hAlban. Sin life mar bronntanas pósta. Cé bhfuair tú? Agus tháinig Steve Banks agus Agus Scottish blend. Ach yeah, God waits an all devotion. Abernethy, Adele of Abernethy, both with launch happily simple air. Both with the week. Tá sé in Robert Ar phós siúd like ar phós sibh like i lár Chuimhne? Side to side the high éigin so so tá mar talamh acu like talamh acu agus so bhí like so tá tá an lodge anseo tá with driveway tá isteach ach um like we're talking talk to talk around the the road agus um bhí mar um ní timpeall ach Marquee, bhí marquee ann agus bhí mar na US Alabama ann agus bhí fire pit ann fosta you know thig leat a bheith timpeall air. So chuir siad ar siúl an teilí agus bhí an marquee sin ann agus chuir muid ar siúl you know rogha gach duine is rogha gach duine agus Yeah, phós muid faoi Ar mhaidin bhí sé go hálainn agus rinne mé beagáinín yoga sa chaille ar mhaidin it's like okay caithfidh mé you know anáil a fháil so rinne mé sin agus Nuair a phós muid bhí sé ceart go leor agus nuair a bhí muid ach nuair a bhí agus leis go raibh an marquee againn Yeah. Tá, bhuel, beagáinín, like rinne sé an cúrsa OCAN agus mhúin sé tús don agus mar sin níor lean siad ar aghaidh. Sin like an leibhéal, sin an leibhéal ab airde a bhí ann like ar ball. Agus an rud sin, you know, tá sé deacair nuair atá tú ag obair lánaimseartha agus like nuair atá tú like tá sé like níl an duine. An mbíonn siad ag caint in Arabic mórán sa Tá beagáinín, sé an rud atá ann, rinne sé dearmad ar a mháthair. Yeah. I mean, bhí bímse ag caint in Éirinn agus nuair sin bímse iarracht a bheith ag caint leis na Gaelainn go háirithe go háirithe Éineacha agus tá suim aige mar san fataí agus san éan sa dúlra. Yeah, tá sé iontach maith. Bíonn sé ag, you know, ag baint triail as ball ar an ngealaigh. An rud atá ann, bhí mé ag caint leis, táimid chun cúrsa, bhuel tá mise chun cúrsa Gaeilge a dhéanamh b'fhéidir an samhradh seo chugainn. Tá, ba mhaith liom, yeah, ba mhaith liom mar, like ardleibhéal, bhfuil fhios agat, just chun. Bhí mé ag smaointiú ar Seachtain, it's Inis, Inis Oírr. An rud atá ann, bhuail mé le bean, Bríd, tá sé bhí sise ar fáil i gcónaí agus bhuail mé léi. Tá anuraidh bhí muid ag comhdháil i Toronto, Inis Oírr agus ní raibh mé ní raibh mé riamh ansin sin So déarfainn, bhí mé ag caint leis aréir agus dúirt mé lá agus síos agus an dúirt sé an cúrsa a dhéanamh ar feadh seachtaine agus dúirt mé leis an mbeadh suim agat sa Chuir mé teachtaireacht go Bríd inniu. Bhuail mé leis, yeah, bhí sé anseo, nach raibh seisean in Éirinn? Tá sé fós, yeah, yeah. So sin bhí Tá sé fós. ag Bhí, sílim go bhfuil Ar feadh like Gaeilge a bhí mé ag Chuaigh muid amach. Chuaigh mé féin agus triúr cairde ar turas nó bhí ag an ollscoil síos go Gaillimh. Gur amadán a bhí ann. Chuaigh muid síos, chaill muid an chaill muid an chéad traein. Fuair muid an darna traein agus ansin ag a sé a chlog so níor bhuail muid Gaillimh amach go dtí a sé a chlog agus ní raibh áit ar bith curtha in áirithe againn ach just chuaigh muid díreach go dtí an pub. Agus ansin chuaigh muid go Salt Hill amach go dtí na clubanna oíche. So ag a dó a chlog go dtí siad go bréagnaithe tháinig muid amach agus Shiúil muid ar ais isteach go Gaillimh nó rud éigin, chuaigh muid timpeall, bhí sé fuar i mí Dheireadh Fómhair nó rud éigin, chuaigh muid timpeall Gaillimh agus sé fós agus bhí muid ag smaoineamh, sílim dúirt duine éigin dúinn ó beidh sé ceart go leor, beidh you know ag hostel nó uair nó ar an turas oscailte agus dul isteach you know ní raibh sé mar sin, you know, ní raibh muid, chuaigh muid agus Is cuimhin liom chuaigh muid ar ais go dtí Eyre Square agus sin an áit a raibh an stáisiún traein agus an stáisiún saoirse ansin. But then na bíte taobh amuigh de stáisiún traein bhí muid sórt. Mar hobos! Yeah! No, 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 no. Bhí, bhí na, bhí na, bhí na, bhí na daoine gan dídean, you know, bhí na, bhí siadsan, ní raibh muid mar sin, Bhí siadsan i bhfad níos cliste ná muide. Ag roinnt 7 a chlog, thart ar 7 a chlog, agus muidne sórt ag leis sin, bhí na, taobh amuigh den stáisiún traein, so bhí an stáisiún traein ag oscailt, bhí na busanna móra ansin, As cúpla cinn acu, d'oscail an doras ar chúl agus léim amach daoine gan dídean nó sin so bhí fhios acu you know an rud an doras éalú ar chúl, bhí fhios acu chun sin a oscailt, dul isteach, dul i luí agus then ar maidin léim amach. So, fair play. Fair play. So ina dhiaidh sin, chuaigh muid go dtí Oileáin Árann. Ní raibh áit ar bith againn, socraithe againn in Oileáin Árann gach áit, ní raibh spás ar fáil. So tháinig muid ar ais go dtí Now bhí, á bhí sé níos measa. Bhí mé ag tosaí ag croitheadh amháin ag cúpla ar an bus ag dul go dtí Oileáin Árann. Agus Dúirt seisean, Á, tá spás againn, tá spás againn in halls in Ollscoil na Gaillimhe. Stop it in. So who, so dúirt muid, oh, ceart go leor, so chuaigh muid amach leis an bhfear sin, bhí sin, so thóg sé muid ag Sult Rockwood agus is cuimhin liom that bhí just bhí just like lads, you know, bhí daoine gan sleeves just up in the agus then bhí muid ag sort bhí muidne bhí an-tuirse orainn ní raibh ach cúpla uair so ní raibh craic ar bith agus then bhí seisean just ag caint agus then sílim tháinig tháinig amhrán amháin Agus sin sórt cara leis agus b'fhéidir go raibh cead aige fanacht leofa. Ní raibh cead againn. Shiúil muid isteach agus ní raibh na daoine ní raibh siad sásta. Agus just léim muid ar an urlár agus is cuma linn. So bhí so bhí mé ar Oileán Árann. Bhí sé bhí sé galánta. Fáilte fáilte amach. Sílim é, toisc go bhfaca mé pictiúr de agus i mbliana dúirt siad go bhfuil faoi chúrsa agus dúirt siad go bhfuil chéad uair i mbliana an cúrsaí Gaeilge ar fáil. Sílim go raibh. So an bhfuil Gaeilge ar Gaeilge anois an siúr ann nó Béarla ann? Is Gaeltacht is Gaeltacht Dúirt siad go bhfuil go háirithe Ach an rud atá ann, tá sé deacair a bhí so dúirt siad tá sé deacair ceardlanna don sean-nós agus an capall stáin agus tá sé deacair mar mar ealaíon traidisiúnta Agus ba mhaith liom mar seachtain a bhí againn agus i lár mar bhriseadh agus i lár beidh an seachtain an cúrsa. Tá sé cur mé sachtar go brí Well, no, it's okay. Written Howdy, Buaileann go hard é, an áit is fearr ar domhan. Tá an seanadh ann. Yeah, an spórt, yeah. Tá cúrsa siúl sléibhe, paintball, agus scoil samhraidh acu, sin an scoil cultúrtha Bhuel, no bhí rinne Daniel grá cúrsa Gaeilge. Oh yeah, tá mise. Agus fiú níl roinn go háirithe ann le haghaidh like cúrsaí Gaeltachta agus cúrsaí Gaeilge sin roinn ealaíon an rud agus agus a Ghaeltacht. Tá sin well de réir mar a thuig mé as as ón teachtaireacht a thug Ben go bhfuil just beidh an méid an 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 Gael an Gaeltacht agus an rud ann tá sé le rá tá an cúis amach mar aon éireann mar a rá muna bhfuil rud déanta Oh, sin ceart. Beidh siad chomh maith. Tá sé le rá Ní thuigim é ar chor ar bith mar like Ach tá mise a léamh leabhar le agus agus tá sé ag caint faoi ghéarchéim agus Tá sé is Gaeilgeoir atá ann níl é ach plé ní hamháin le cúrsaí ealaíne ach le cúrsaí bhí faoi snas Tá sé ag cur an cheist sin cén fáth a bhfuil muid ag déanamh dochar ar ár dúchas agus ar ár teanga féin. Ach sin an rud faoi Misneach. Sin é anois. An grúpa sin agus tá fear Martin Tá Misneach na hAlba seo. Bhí mé go mór Sin chuir sé you know sé spreagúil agus bhí sé le Martin sé go raibh you know bhí mé ag an topic seo is mó agus go mór i bhfeidhm ar Is dócha an rud atá ann tá stádas na Gaeilge i bhfad ó níos fearr ó stádas na Also again, McDermott, they, uh, An fear rua, yeah. Oh yeah. Evan? Hey guys, conas tá? Hey, cé mar atá sibh? Go maith, agus tú féin? Well, well bhí muid ag fanacht ar Daniel O'Donnell ag teacht isteach, sin an fáth go bhfuil an microphone againn, but uh, bhí níor tháinig sé agus tá táim cinnte go bhfuil Margaret mar daoine muinteartha leis gach in Glasgow muintir le Daniel de réir mar a thuigim. Sin sin a dúirt siad, but yeah. Níor tháinig sé ar scor ar bith, yeah. But um, an raibh an raibh Julian ag rá libh um, sílim tá siad ag druidim an ionad ina bhfuil muid. Yeah. Uh, sílim díreach anois, so b'fhéidir Bhí bhí mé ag rá Evan, yeah. So tá muid chun an Yeah. tá muid chun an bata a thabhairt ar aghaidh anois go Má Nuad ó Glasgow ansin, so um, go raibh míle maith agaibh uh, do Glasgow Hey, do gach alright. duine a bhí páirteach anocht. An-mhaith, Slán. maith sibh. Ádh mór, Má Nuad. Coinnigí súil ar an scáileán agus ar an thar an seachtain ar aon nós. Tá súil againn an curiarracht a bhaint amach an tseachtain seo. So go raibh maith agaibh Glasgow. Á, go raibh maith agaibh. Mise ag caint libh amárach ó Dún Éideann. Oh right, right. Ní amárach arís. Maith sibh, ok. So ar aghaidh go dtí Má Nuad mar sin. Woo, woo, tá Má Nuad réidh. An-mhaith. Bhfuil sibh réidh? Sibhse ag dul thar oíche, bhfuil? Yeah, yeah. Ó, go dtí a 8 a chlog ar maidin. Maith, maith sibh, maith sibh. Bhfuil go leor Red Bull réidh? Yeah, beidh mise similar enough. An díreach an mbeirt agaibh nó beidh cúpla duine eile? Tá triúr againn anseo. Tá triúr againn anseo anois. Beidh nó beidh daoine eile ón choiste ag teacht isteach ag amanna tá sliotán déanta like, tá amchlár déanta amach againn so Okay. seans gach duine. Sin go maith, an-mhaith. Well listen, fágfaidh mé sibh, tá seans ann go mbeidh mé, you know, an duine atá b'fhéidir ag teacht isteach ag 12, déanfaidh mé iarracht b'fhéidir é a thriail am éigin go luath, but feicfidh tú b'fhéidir an cearnóg beag ar bun, but ná bí buartha faoi, leanaigí ar aghaidh. But sula, sula théimid ar aghaidh, tá muid ag iarraidh i mbliana just cineál go mbeidh taifead againn ó gach grúpa atá ag teacht ar an aer, so dá bhféadfadh sibh cineál a rá cé hiad sibh, Agus ina ndiaidh sin, má féidir rá cén clár teilifíse is fearr libh ar TG4, ok? Iontach! Ok, an ndéanfaimid anois é? Yeah. Ok, ok, right. So, ok, well, tú ag dul i dtosach. Ok, is muidne Cuallacht Cholmcille ó Ollscoil Má Nuad agus an clár teilifíse is fearr liom ar TG4 ná ná well is í Is breá liomsa Pioctar Aghaidh, ceapaim go bhfuil sé sin greannmhar. Agus Ros na Rún ar ndóigh mar is clár chomh traidisiúnta é. Agus you know Aifric. Oh yeah, yeah. Bit of SpongeBob as SpongeBob as Yeah, yeah. Yeah. Cartoons chomh maith. Ach thar gach ní eile b'fhéidir Aifric mar tá aithne ag gach duine ar an gclár sin. Tá sí ag freastal ar Agus- Má Nuad agus- anois faoi láthair. Oh yeah! Tá Aifric ag freastal ar Má Nuad faoi láthair. Yeah, an aisteoir, yeah. Yeah. Ah. Cool. Agus sin, agus caithfidh mé screen grab a fháil don don taifead freisin. So más mian libh, ní fheicimse ach beirt agaibh, má tá an triúr agaibh ag iarraidh dul isteach sa shot, tá mé ceann tapaidh. Oh, jeez, breathnaigh air sin. Fear beag. Okay, so réidh? Haon, dó, trí. Ó, caithfidh sibhse rud éigin a rá agus téann an camera ar ais agaibh. Okay. 1, 2, 3, ispíní. Okay, 1, 2, 3. Ispíní! Alright, go raibh. Okay, listen, go n-éirí libh agus sure beidh mé ag teacht ar ais agaibh eh, níos déanaí ar aon nós. Ceart go leor. Ceart go leor. So tá muid beo ar an aer. Tá muid beo ar an aer. So Dia dhaoibh gach duine. Cé go bhfuil sibh? Níl fhios againn an bhfuil aon duine ag éisteacht linn. Ach tá súil againn go bhfuil daoine. Sa todhchaí beidh siad ar YouTube. You know, Na cailíní na cailíní cailíní sin. Ach tá go leor pleananna againn don oíche. So tá ukulele againn. Tá céard eile atá againn? Monopoly. Tá Monopoly. Tá an ríomhaire ar an bosca Monopoly. Ukulele. Beidh muid ag déanamh cúpla cluiche chomh maith. So tá páipéar sticky agam anseo agus is féidir linn an cluiche a dhéanamh in onóir. Agus anuas air sin go leor brioscaí a ithe agus Agus tae a ól. agus tae a ól. Ó tá tae ansin tá tú an cupán sin a thógáil. Mar níl sé really dean anois. No, Agus cad é tú Eh, Tá mise chun bainne a chur cur isteach i mo tae agus Ó, em, agus beidh muid chun cúpla snaps cur suas ar Snapchat na Cuallachta. So má tá aon duine ag éisteacht linn agus tá sibh ar Snapchat, em, cé cén Cuallacht na G, Cuallacht na G, C U A L L A C H T N A G, Cuallacht na G agus tá muid suas ar Snapchat beidh muid ag cur snaps suas. Tá mé chun mo cupán tae a ól. An féidir leat an Oh God no. Bhí mé like bhí mé in ann an fiddle a sheinnt Ooh. Tá sé cosúil leis an uke like. An bhfuil mé seinm mar gcéanna? Níl fhios agam. C E A G No, sorry, E A G G. B'fhéidir tú G C E A? G no G G G C E A. Ceapaim ar an suas ar chéile so I'm like Feeling tú sin i gceart, you know. Is féidir liom homemade a dhéanamh. No, but is féidir linn ceann a chruthú anois. Ho, ho, hey, Dia duit. No, um, ná bí buartha, bí sásta, you know. Okay, so céard é an Okay, so cúpla like amhrán againn. Oh. An t-aon cheann is agam ná cheerleader. Cheerleader. Okay, tá mé chun na liricí a Bhí mé i mo rang a sé lán buachaillí agus bhí siad ag rá leis na Like, well, listen, tá sibh ag caint faoi there. Tá sibh ag caint faoi cailín, tá sibh ag rá like, No níl. Dúra Dúra as gan mé like an pá Ava tí mé a hacu me sin The big thing there go dark for me like you were like is me playing off the like Oh clearly I bhfuil um, tug man off like take man. You know the picture this. Yeah, níl na chords ar You're English like soft bass there. Cúpla Fs nó Gs. Chord. Tóg na brioscaí. Tóg na brioscaí. It's actually is is féidir linn like amhrán a scríobh amhrán greannmhar. Ba chóir dúinn like cineál national anthem a scríobh mar an Cuallachta. Amhrán na Cuallachta. Tá brioscaí agam. Oh, tá cén cur leat? Tá brioscaí agam do chuile duine. Ah. An bhfuil sé Okay. teacht anocht? G. Tá G ar eolas dom. Dia duit Ava, tar isteach. Oh, is that um you're like Okay, cuir mé an an so Yeah. Whoop, burner. Um, the fix. Oh, yeah. Tá mé ag smaoineamh faoi like amhrán a bhfuil leagan Gaeilge. Yeah. Oh, yeah, sin um I'm yours. Oh, Yeah. sorry. Yeah. Oh, sin yes. Ah, sin iontach don uke. Yeah. Tá mé chun an chord a bhogadh. Oh, Dan our Oh, right, okay. How much? Yeah. Yeah. Tá brón orm gach duine. Tá muid ar ais ann. Tá mé chun glaoch ar Clíona ag am éigin. Oh yeah, har Skype. Yeah. Cuir glaoch ar ar tá seo mar chailí an Oh yeah. Actually, here I'm just hoping mé No, leagan Gaeilge an den ar sin é. Um well bhí sé agam Gaeilge. Oh, okay, Bhí sé right. like lá sé seo like bhhail an bhéan seo. i gColáiste Joe Agus ceapaim go bhfuil an capall úsáid ar an guitar. Ar an As in na brioscaí nó beidh siad imithe agus you know Oh yeah like literally beidh mé ag ithe iad ar fad liom féin agus quarter hour so cabhraigh agus Oh yeah. Agus cén bealach a bhíonn like allergies ar an bhus like má itheann tú an bíonn sé ag caitheamh amach nó Oh yeah, like d'ith mé mayonnaise ar an samhradh. Uh, like d'ordaigh mé panini ó bhialann agus uh, like ní níor iarr mé orthu le haghaidh mayonnaise ach chuir mé dom ar aon nós. I was like agus um, ansin d'ith mé é tú mé costas like ar feadh uair an chloig like raibh sé leis na Fásach tríd tríd. Sin fásach mar like oibrím i like O'Brien's um, like bhí muid ag déanamh you know uibheacha don breakfast or whatever nuair a thagann daoine isteach agus bíonn siad ag cur ceist do rudaí agus deir siad go bhfuil you know allergy acu. Ní féidir linn a bheith like 100% cinnte so caithfidh muid sin a rá leo like deir muid ar you like athraíonn muid na lámhainní athraíonn muid na uaireanta muid stíl nua gach rud nua but like d'fhéadfadh go mbeadh traces áit éigin so ní féidir linn é a dhéanamh 100% ach fós tugann daoine amach dúinn má fhaigheann siad tinn agus mé like you know má tá sé chomh dona sin Yeah. Tá sé i gcónaí like a páistí óga. Yeah. Oh. I'm like no, like má bhfuil a pháiste mar sin just déan bí a go Like tá seans ann just ná tar. Like más like do rud féin é it's like like ah you know tóg mé seans but like Yeah. sin do lucht agus tá sé déise but look at the pháiste. Bhí mom like Ar an teilifís. Ar ceapadh am gur sé ar an teilifís go maith. Bhí sé like cén tuar? I was like But then my mom like, no, like on YouTube then. I'm very breathnú like cén am? I was like no. No, Lauren he Am teachta ag rá níl an Googling ag obair nó MD. Oh shit, like inniu like. Rinne mé dearmad chun labhairt on Yeah, so I rinne mé dearmad i mo cheann go mbeadh fís. Just go mbeadh sé like ag caint. Like, ah yeah, that's breá. Like cé agam caithfidh mé na héadaí seo. Chuir mé na héadaí seo Rinne mé dearmad. Dia dhuit Kevin! Cé go bhfuil Tá mé chun an picture sin a shábháil. Seoladh sin. Sure, like in the No! An picture céanna. Oh, sin just the, oh, like, all Sin you know? Oh, wow. Ramina. Oh wow, Becky said Mark will like really cross a lot. You're just like, we should Yeah. Uh, Cluiche sub or like a henna brisket. Yeah. Oh, sin an Monopoly 3 chéile. Yeah. Yeah. Rinne muid dearmad ar conas é sin. Oh, like, like, this one. Actually, má thosaíonn muid an cluiche anois, b'fhéidir go mbeidh sé críochnaithe ag deireadh. Oh, yeah. Okay. Slán. Okay, so chuir sheol mé teachtaireacht chuig Fiona agus um, tá sí amuigh lena deirfiúr anois. So nuair atá sí ar ais san óstán tá sí. Cake a chur, cool. So beidh ár ár cara Agus ó an bhfuil Canada like ag labhairt. uaireanta difriúil ansin? I Canada? Yeah, tá sí Oh, yeah. cúig uair Imagine. taobh thiar. Ó, taobh thiar. Níl sé Yeah. sin chomh dona. No, it's actually not níl sé go dona ar bith. Like bhí mé ar- bhí mé ag labhairt léi eh, was it 3 uair anois? 4 uair? Eh, just like tar éis stopaí agus bhí bhí sí like bhí a- bhí a fón póca like su- suas ar an scáthán agus she like bhí sí like ar fáil réidh she was like just lean ar aghaidh Like, she go away. Yeah, but tá bhí sé as like nuair a bhí mé i Meiriceá don samhradh. Bhí mé 8 uair an chloig taobh thiar de like Cén áit i Éire, Meiriceá? um, California. Oh, Bhí mé i San Diego. Agus uh, Ar J1 yeah. yeah, but bhí sé really deacair mar bhí mé ag obair like I would say 11 go dtí 7. Agus ansin like ní raibh really mórán ama ar maidin agus bhí sin saghas an iarnóin anseo and then ag nuair a tháinig mé abhaile bhí siad go léir sa leaba agus bhí sé just chomh Bhí sé deacair like labhairt le Skype. clann Yeah, ag an deireadh seachtaine Oh, bhí aon lá um, agam. Oh, hello! Oh, Hey! Don. Saghas taobh thiar ar YouTube ach conas atá sibh ag éirí? Ceart go leor. Conas atá tú Conas tá tú? Yeah. Táim actually chomh ag súil go ag breathnú oraibhse ar YouTube agus mise anseo ag mothú tinn. Oh well, conas atá conas atá YouTube an féidir Labhairt le YouTube, yeah, like Yeah, just yeah. yeah. Oh, yeah, oh, yeah. Camera. Hello! Lán oirt Kevin. Seo Uachtarán na Cuallachta. Conas atá? Sé cosúil le Inception é seo. An bhfuil mé cáiliúil anois? Tá, yeah. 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 Sure, bhí Bhí ceart go mbeadh like views a fheiceáil, like Yeah, yeah. yeah. Tá deir tar éis é a fheiceáil ar mo ar YouTube. So what like Oh, your Tá súil agam go mbeidh an-oíche agaibh. Táim an-éadmhar is go bhí liom anuraidh agus bhí sé class. Ah, sure, ná bí buartha. Céard céard a dhéanfaí ar daoine gan tusa? Conas like, Yeah, conas bhí a sé dhéanfaí ball. siad seo sócracht? Léi féin? Níl sam. D'athraigh duine éigin go dtí an Go mbeidh neart am sin. brioscaí Yeah. agus tae agaibh. Hmm? Ar aon nós. Céard deir tú? Is tá súil agam go mbeidh neart brioscaí agus tae agaibh ar aon nós. Oh, yeah, yeah. Yeah, tá mé ag Is ithe cosúil ar go fad, bhfuil blast toffee pops agaibh. Oh yeah, yeah, tá. Agus barr seacláid agus Maryland, tá muid sorted. Chuardaigh mé ar YouTube um, what's it, Comhrá 16 agus chonaic mé like what's it um, an thumbnail ná an triúr agaibh ar an tolg agus Sinéad le ukulele agus it's just like oh Má nuad like. An bhfuil muid mar an thumbnail le haghaidh an Well yeah, nuair nuair a chuardaíonn tú é like tagann sé suas daoibhse níl a fhios agam an bhfuil thumbnail. Sin ar YouTube. As in ar Google tagann sé suas or no ar YouTube? Oh, feicim Éabha ar an scáileán anois. So just Gaeilge Conas atá 16. tú Éabha? Go maith. Ní raibh sé mé ní raibh sé ábalta mé a fheiceáil ansin ar fad. Bhí mé like taobh thiar den camera. Eh, Comhrá, comhrá 16. Oh, Gaeilge 16. Well, um, súil agam go mbeidh An-oíche agaibh agus níl fhios agam cathain a feicfidh mé Oh yeah, feicim. Ar aon nós, yeah. Déardaoin. Mise ag dul so Cafe slán. discussion. Slán! Cúlach. Slán! Guys, tá cúigear ag breathnú orainn. Cúigear! I know. Cúigear sin. Céim dótrí. Corruption. Ah, Oh no, roasted. Whoa. Oh my god. Oh! Oh no! Oh ní mhaith mé seo. Tá muid ag féachaint orainn féin ar ar fón póca. Agus é tá sé agus ní Mar tá sé like cúpla second taobh thiar. It's like deja vu arís agus arís. Tá sé an-lá nach bhfuil. Sin breathnú Tá Kevin ag breathnú orainn, tá Danny ag breathnú orainn agus tá sí treoir. Yeah, so níl éinne ag breathnú orainn. Oh, seo really Is Oh, dóigh lads, liom ar- Sin like píosa beag níos moille ná. Oh, sin áit. Is dóigh liom é sin le mo ghlór féin, like ar aon rud, taifead nó faoin chomh Agus le Conall Tá mé ag iarraidh like amhrán a chasadh. Okay. So, chuir mé ar suas. Síos, suas, suas, síos. Síos, síos, suas, suas, síos. Yeah. Yeah, sin an gnáth cineál strumming pattern I just think like Sin é. Yeah, yeah, yeah. Sin é. So má tá tú ag iarraidh say I'm yours right? Yeah. Luaigh na liricí. You're comedy, no, no, no. Yeah, sin. Yeah, Agus ansin tá D ann? No, no, G, G. Oh, is sin mar guitar. No, no, just really like hackers. Yeah. Sin é, yeah, sin G. G, yeah, yeah. Agus ansin tá F ann, so mír amháin anseo. Uh, yeah, agus ansin an mír sin. Yeah. Sin. So C, A minor, uh, G agus F. An é seo A minor? Yeah. Agus ansin G. Oh, well, you go get suppression. Yeah. Oh. Oh, well, that's something sin. Is liom san Níl mé in ann é a Ag am éigin bhí mé in ann bhí mé in ann an guitar a roinnt ach bhí mar scoil like. Yeah, mé mar gcéanna so bhí a fhios agam like cúig amhrán agus anois is agam the best day le Taylor Swift and like ceithre chords of an céanna arís agus arís agus arís. Sin é. Literally easy. I know you super again. Sean, yes, 1989. Yeah, and it's on. Stop. When Bhí like a amhrán bhí sé just í agus an guitar agus í Yeah. trying to Teardrops ar an guitar. Oh, yes. Agus my voice. Agus ansin an sé isteach an whole pop column. Yeah. Tá go bhfuil sé fós Danny in and Kill Pop Love. Cuireann sí or I don't know, rinne mé fearg like proper le mé Oh, yeah. Retreat, like, Yeah. Just like dá mbeadh sí like sa choláiste bheadh gach oh my god you know like it's just mar tá sí cáiliúil tá sé ceart go leor Like bhí sé like céad b'fhéidir agus níl Cé sí againn go or cé hé You can go to the Níl sí Tá go sí like Bhí dóigh nach sin. Cinnte Bhfuil sé rugadh sí like 1989 Oh, didn't she kill Fós bhí sé an-bhí. Agus an-bhí cáiliúla. Like níor sí rí le Harry Styles. Amazing. Yeah, cé bhí an buachaill deiridh? Tom Hiddleston. Tom Hiddleston. Bhí Bhí sé sé dul dul amach amach níos mó. Sé bhí sé actually amach. Yeah, bhí Calvin Harris roimhe sin. Taylor Lautner. Taylor Lautner. Oh, yeah. Bhí sé Joe Jonas freisin. Oh yeah. Joe Jonas um, i Jake Gyllenhaal. An raibh? An t-aisteoir, yeah. No way! Jake Gyllenhaal, tá sé like Tá sé straight ar No cén You know, an scannán sin nuair a thagann sé ar ais ón like cogadh agus tá sé like le bean chéile sa teach agus like ceapann sé deartháir aici nó rud éigin agus tá sé ina like an áit ar an cogadh. Tá sin Bosca anseo? Ceapaim, yeah, just ar dúil ar go sé just tóg aon rud ón cófra agus come on. Tá mé ag iarraidh like chords a fháil ar Bhí sé níos fearr dá mbeadh like guitar agam. Yeah. Cén fáth nár thóg mé like pack cártaí? Oh tá! Tá cártaí agam. Yeah. Bíonn agam anseo ar an cábla. Mála tae. Sorry, that's all right. Ceapaim go Oh, bhfuil chords so ann it is as well. nice to be here. Ah, no, tá B minor in here. Nope. Ah, tá si- ah, má tá De sí- ghnáth bíonn siad Yeah, de ghnáth bíonn sí ag an Oireachtas. An raibh siad bhí siad ann anuraidh, right? Ceapaim go anuraidh. Um, Oh, bhí, no, bhí ceap, yeah, bhí siad. Bhí siad. Cad is ag léas suas le? Ach leat tugann Yeah, sin chuige os nó cúig is chuige. Agus muidne so sin thart ar Wow. Bá sé sé an Like, i gcomparáid leis anuraidh, ní raibh ach, like, De ghnáth bíonn seo ann so ní cheol Chuaigh mé nuair a bhí mé i mbliain a haon agus nuair a bhí mé i mbliain a dó agus oh bhí sé just chomh maith ach chuaigh mé ní fhaca mé le Má Nuad mar níl sin ar ní raibh mé in ann mo chairde go léir like um meánscoil ag dul so bhí mé like le UCD nó le Coláiste na Tríonóide or whatever. Yes, cuimhin liom like bhí mé like oh bhí Má Nuad bhí like 15 ansin gan an chéad an chéad bhliain I was like oh no. Yeah. So bhí like go busanna then or? Yeah, right. Sin méid ollmhór. Like ní dóigh liom go raibh méid sin riamh. Bhfuil fhios agat bhfuil aon cén coláiste eile ann é sa sa Ros ná sa Eh, oh, sa Brú, sa Brú Óga. Difriúil Well- gach coláiste. Yeah, ach do B'fhéidir le an méid againne b'fhéidir ní bheidh aon duine eile. Yeah, nuair a chuaigh mé bhí like ceann amháin do Choláiste na Tríonóide, ceann amháin do UCD, ceann amháin do UCC, or ceann amháin do Gaillimh. Just an number bhí like kind of brú an-bheag tá like you know truck show mar like mar sin. so. But tá sé ah, like tá siad go léir you know cúig nóiméad ó chéile. Try now. Cén dúirt tú sin? Níl aon amhrán ar eolas agam. Tóg guitar trasna Is féidir leis amhrán a chanadh tríd an ghuthán, yeah. Tá guitar ag teastáil uaim. Agus tusa a dhéanann an black Tá sin go mbeidh an ceamara Ní le an leabhar lena nótaí. An bhfuil ar Bhí sé maith? No, tá dear chords. Oh, right. Okay. Um, Agus like tá mé like Latin Gaeilge ar a chaint. Oh, rinne siad D'fhoghlaim mé an mo ghile mear. No way! Yeah, Go on. ach no, tá an capo ag teastáil uaim. So ní Oh, is it like in a car love? Yeah, just it's muid like peann agus Shrine. E minor agus Beidh sé mar an gcéanna just octave. Oh, ní bheidh, ní bheidh. Gan an capall on screen. Dúirt Kevin mo ghile mar so. No, ní féidir liom gile mar a dhéanamh gan an capall. Déan gan capall é. Déan gan ní féidir liom é a dhéanamh gan capall. Ah, déan iarracht. Right, an bhfuil na chords ar an teideal? Tá méid dearg. E minor. Níos ísle, nach bhfuil sé níos airde ar an capall? Oh no, oh sé ceann seo níos ísle? Le trí las anyway then. No, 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 sorry. Níos ísle gan an capall. Sin D, right? Ní bheidh sé sin go maith. Déan amhrán Adventure Time. Everyone know this year. Is féidir liom na chords a chordú. Cad é an tiúin le haghaidh é sin arís? Dé féin curfá. No. Yeah, like, níl an verse ar eolas agam. Oh God, no. Literally a curfá, like. Yeah, tá. Um, Oh, tá sé beagnach like Yeah, tá. cosúil Nach leis bhfuil sé an mar an véarsa. gcéanna, like. Yeah. Ní focal difriúil. Oh yeah. Oh yeah, sin é. Go on. Agus sin do. Sin the cue. No, ní bheidh sé sin go maith like gan an capall. An bhfuil aon amhrán gan like níl capall dí. Ceol sé voiceless. Beidh sé seo an comhrá díreach don oíche ar fad ag ag fáil like teachtaireacht ar Facebook is like Gary. Nach bhfuil cead maith. Sin ár uachtarán. Nach bhfuil ag éisteacht. Maith liom. Oh no, níl aon sin No. chords. Oh. True Wait, cén fáth go bhfuil croí briste? Tá sé croí Oh, briste. chlis air. Oh. Freeze? Peggy Litter mór. Improvise. Oh, seo happened. Anuraidh bhíomar san Áras an Bhí an áit An Áras an Yeah, literally Áras an Trí. Agus like 3 seachtain isteach Just sa as in like semester bhí bhí sin na like daoine na daoine like lofa le Yeah, no, ní raibh like ní raibh sé glan, bhí gach rud bhí like an bar an bord like sticky agus bhí like bosca pizza like ceapaim go raibh like 3 bosca pizza just like timpeall na háite like pizza fuar fós isteach sa bosca bhí an áit sin like ina praiseach like bhí sé like ní dhearna aon duine like glan suas agus Ceann eile roimh Ach like tuigim like is maith léim sé mé like chomh maith so. Bhí an ceann a bhí mé bhí sé i bhfad níos mó ná seo ach bhí sé roimh ar freisin. Ní raibh sin an bhliain. Oh, well, right, No ní raibh mé ag fanacht ann bhí mé like le cara ach bhí like an chistin go léir ansin and then like an bealach sin and then bhí áit sa lár den like tábla agus ansin áit níos faide siar den like na cathaoir ar na An raibh tolg cónaí riamh ar campus? No, bhí mé ag comaitéir and then bhí mé i Maigh Léir ag teach sa dara bliain sa tríú. Nóiméad seo gach lá. Yeah. Chonaic mise nó do Instagram. Yeah. Bealach ar bus. Oh, sé Sé uafásach. Like 40 nóiméad. Fuair mé é ón like chéad stad an chéad stad go dtí an stad deireanach ar Slenas. Bhí sé Agus cén the pits like bhí sé just cén uair sin like uair agus leath de ghnáth. Agus sa charr tá sé níos lú like. Domsa níl sé ach like 40 nóiméad. Ach fós gach maidin agus gach tráthnóna tá tú ag iarraidh Bás a fháil. Yeah. Like just théann sé an bealach is Like stopann sé like gach áit. Yeah. Gach áit. Like tá mé ag tiomáint anois agus tógann sé go like ag ar lá dona ceathracha nóiméad dom tiomáint abhaile ar an mbus uair go leith. Tá ag iarraidh carr a fháil le haghaidh an bhliain seo chugainn mar just ní féidir ní féidir. Yeah, an rud like is measa faoi like i mbliain a haon bhí like spás agam ar campus agus deir like bhí mé ag caint le mo chlann faoi agus ní raibh mo deartháireacha nó deirfiúracha níor chónaigh siad riamh like taobh amuigh den teach so bhí mé ag cónaí le so bhí mé you know déanfaidh mé bliain a haon ag comaitéireacht agus ansin déanfaidh mé mar so it's like cén fáth cén fáth Seo é an Sin é minor nó é é é. Sin F. Tá aithne agam ar cúpla chord ar an guitar but like níl ukulele. An é sin é? Yeah. Agus A agus E. Ó tá sin ann like actually triail a bhaint as seo. Tá sé wake me eh, like is chords ukulele do wake me up. Cé So bhí tí now Kev. Yeah, tá muid ag obair air. Cén chord é sin? Tá an disco ball. A Méid chord ar Agus an bhfuil siad go léir like an fuaim céanna nó just like píosa beag difriúil? Píosa píosa beag difriúil. Oh tá sé Ní bheadh is go really. Má théann tú D in áit D. Yeah, sin. Or D plus or D minus. Seacht minus C flat uimhir 9 like Sorry for days. Cén cén chord? Agus ansin A agus B. Agus like Oh, tá sé Nice. Right, so it's féidir I know, níl mo thinking chomh mór sin. B'fhéidir go mbeidh just sin. Cén ar an Bhí mé ag iarraidh gur mé sin ar Um, Rinne mé oh uh, Riptide. Rinne mé Riptide. Oh yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah. Ach bhfuil leagan Gaeilge de sin freisin? Yeah, tá. Just um, Rinne mé aon ar bhí mé Go on. Yeah. Go on leat. Ní féidir liom cad Ah, is féidir. Tá An raibh tú é físeán Tá le feiceáil sa físeán Sam Smith ar mo thaobh. Tá cuma brónach orm agus bhí sé sin an 3 seachtaine is fearr i mo shaol. An t-aon uair a bhí cuma like brónach orm agus tá sé sa fís. Tá mé like faoi dhó nó faoi thrí like my round there. Okay, there an bhfuil Bhfuil sé A minor G agus C? Tá na lyricí agam ach ní raibh. Yeah. Bhí faitíos orm roimh taibhsí lár na hoíche. An sin? Sin é, bhí faitíos orm roimh taibhsí. No, taibhsí lár na hoíche, bhí mé scanraí scanraí. Bhí mé 1, 6, 3, ó, a chairde go léir. Is mé rá mo mhínte ar an lé. Au! Au! Bhí mé a bhí Yeah, tá siad ar má faigheann tú é ar YouTube agus féach ar an like, bosca cur síos in the description agus ar Sin ag teacht suas ar ar mo bhaile ar YouTube ar car agus muid ansin. Ah, reaching. Oh, whoa, good question. Yes. An athraíonn na In amhrán éagsúla. San amhrán sin ní athraíonn siad just tá strón pattern difriúil. You know, it's like Lean like strón pattern féin agus Ceolchoirm beag a dhéanamh! Woo! An ndearna sibh seo pictiúr ar ar bhanna ceoil an criú an criú craiceáilte is muid an criú craiceáilte. Mbliain a sé right so bhí sin an criú craiceáilte bhí siad ar mo sraith pictiúr agus i mbliain sé nuair a bhí muid ag fágáil. Chords ná AMS. Fuair muid like T-léine agus you know faigheann tú like síniú gach duine ar an T-léine or whatever agus scríobh bhuel ar bhí sé printed ar an rud an criú craiceáilte air. Agus bhí an pictiúr chun yeah, picture um, chun tosaigh bhí an pictiúr le like you know an buachaill agus tá sé like ag smaoineamh nó rud éigin. Bhí siad ag an Oireachtas an bhliain seo caite nach raibh? An criú craiceáilte? Bhí siad an banna fir Like Oh, an cabaret craiceáilte. Sin é. I was like, oh my god! No, bhí an banna ceoil é sin? It's like, yeah, it's no ach bhí sé ar an amchar den don Oireachtas like gach Yeah. an cabaret craiceáilte. No way. An bhfaca sibh seo? Yeah, tá na focail agam anois. Okay, right. Cé na cinn an focal sin léi? Léi. Like, Bhfuil sin like léi? Sin like a le ní bhain In aice leis nó léi. léi. Oh, okay. Sin. Nó léi. Yeah, like he's an aice na tríd léi, no? Like um, Yeah. yeah. eile den Yeah, mar tá sé tá sé kind of Colleen, so it's like Léi. McGrath. Oh, okay. But no, that's L E I. L E double I. not- Kevin, cad is brí le léi? L E for the I T H I fada. seanlitriú nó rud éigin é. An dúil is mó duit scríofa ar a aghaidh. Tá thumbnail fós an ceann buí. Yeah. Sin an chuid is fearr. What about the Sinead O'Connor air? Oh, ceann go ndéarfaidh tá Sinéad ag canadh ar ar céard. Well, tú ar YouTube anois. Cáil ar YouTube. Focal gan Focal gan fucking go. Focal gan ciall. It's like Feel like it's a good Oh, lad. Almost a gay sugar on him. Sinéad cé an tennis. Ní cear an tháinig leis agus as ar or dé I'm sure ag breathnú ar anois. Sure. Sure. Cé bhfuil sibh? Oh yeah, tá mé Cén t-am é actually? Oh, if you care, you Oh my god, should have written with Mad Libs. Actually, hilarious. That's better. That's with Mad Libs. Yeah, like crying to um, piece of pop or like a scéal é agus tá focal in easnamh agus caith like cuireann an duine i gceannas like ceist ar an duine eile you know tabhair uh, briathar dom tabhair ainmfhocal dom agus rud éigin mar sin agus ansin déanann sé scéal agus de ghnáth bíonn sé well or yeah de ghnáth bíonn sé like yeah inappropriate but tá sé an-greannmhar. Um, oh, is féidir leis sin a dhéanamh dó eh, like do am ag an like like scéal a scríobh amach agus ansin like cuireann sé isteach Is féidir leat iad a fháil ar ar líne. Like, As Gaeilge? Like well, no, but like basically Oh, is féidir leat aistriú, yeah. I wonder, Is féidir leat sin a Yeah, agus play agus mad. They play as Mad Libs. Mad Libs agus play. Play agus Mad Libs. Oh, oh, tá ar an ar an okay. Um, Oh my god, cluiche Mad Libs imirt ar líne saor in aisce. Ceapaim go bhfuil sé anseo as Gaeilge. Cluiche cur síos Mad Libs ar líne. Ní sin ar rá le cúig Yeah, yeah. Yeah, Ó tá, like just teach amháin ó bhéal. Beidh muid ann as Gaeilge. Oh, like that. Andre. Yeah, mé Oh yeah, top of the Comhrá, comhrá, comhrá. Just slide the microphone. Oh yes. Or tá gá you can get Oh yeah, for two Yeah, Yeah, Yeah. That we Perfect. want níos fearr. Okay, yeah. Yeah, she will. So, A. Should I? Hello. Agus oh my god níl mé ag oh right tá lán di. Níl mé ag féachaint sin like Oh, tá ar another one the actually. And you'll say after piece of music now. What's your guys up? No, no, no. Kevin, stop! Oscar's favorite. Oh. That's not. Hash clips done. No, listen, no. And I'll hire love James is Yeah. yeah. Oh, yeah. Yeah, it's like only eight of your maritime, so she needs like useless, so she can just she cannot squeaky on non maritime. Cannot cannot Yeah. It's not nice in class. Somewhere over the room. Yeah. Yeah, it's idir le na cuaird sa lá there. Ach má cuairdaí le Israel. Yeah. Tá lena an You just count off the day. I'm go confusing everyone now. So. Níl an isteach No, Neil May. No. I'm actually very cup on here. I was just like, I got on your phone. To explain, can't you? So I'll play Joe. Yes. No fun. Right. So ón tús, right? So somewhere, yeah. Somewhere over the rainbow. Yeah. Oh, no. I don't see anyone like intro soccer. I don't know. Yeah, guessing really. Um, b'fhéidir níos déanaí. Sin? Yeah, an team. Literally. Bhí sin leis an seachtain seo caite. Carpron. Sa chéad seachtain den semester. Chéad seachtain i Yeah, ar ais. semester- yeah. Ní féidir liom creidiúint seo le an ceathrú seachtain. Oh, yeah. Séú agus- seachtain. Oh, yeah. Stop. Ní raibh mé isteach sa foirgneamh nua go fóill. Yeah, Oh, cad sin a bhfuil nice. ann daoibh? Yeah. Cad a bhfuil ann ó bhfuil sibh ann anois? Tá muid ann, yeah. Oh, So bhí yeah. sibh Brónach domsa on, like- mar like tá na seomraí is fearr níl leicne agam an an bhliain seo. So like tá na like níl aon curriculum um, No, also níl leis- drama nó níl anything. drama níl Oh, pí my níl goodness. aon like ceol níl aon rud. So níl sibh Agus tá na an sin seomraí le is fearr na cinn sin like tá ceann drama is like ceann um, dhá urlár but níl like an an dara urlár so it's just you know tá No an way. an suíochán like chomh hard agus ag an bord tá you know soilse stáitse thuas ag an mbord agus tá like flat screen chomh mór is like, I don't even know what it is uh, Cén áit a rinne sibh an drama then just isteach ansin freisin? sa Sa prefab, prefab. yeah. agus sa PE classroom. Leir tú sa prefabs ar fad? Cá bhfuil an PE classroom? Um, chéad bhliain bhí sé Sin like bhí sé iomlán is measa bhí muid sa prefabs nó Ryhall sin é. Ní raibh aon rud eile agus bhí like you know an ICT room agus WRO1 ní raibh sé mar sin ar chor ar bith bhí sé just bord le like leithreas san glas agus cinn bhí sé uafásach bliain a haon is crap. Ansin bliain a dó agus trí um, níos mó like timpeall an choláiste. Oh, fucking Deirdre. Ah, here! You're just so good at Jane. Oh yeah. Oh, no. Oh, an picture sin really. Uh, Deirdre came far. Bhfuil sin sa Grand an Fhraincis. William go dear and like Eurovision or anything like Tá mé chun just like a gliogáil ar sin Oh, yeah. Facebook. Cén áit ar chuir sé ó Is sheol sé like chuig an thagann sin suas Cúlacht. ar an rud tá picture tag sí mé féin is Sin ag an tag. No. Á sí suas ar seo ná níl. Cén áit a chuir sí é? Ceapaim gur rinne sí tag ar an an Cuallacht, no? Yeah, sheol sé like anseo. Feicim Oh, love. chomh like go bhfuil leath Cén fáth go bhfuil anseo? Níor cheap mé go raibh mé ann Wait, cén cén Cuallacht na Gaeilge é seo? Tá dhá leathanach Yeah. an bhfuil? An bhfuil? No tá leathanach amháin againn. Well tá ceann leathanach againn. Níl sin ar an ceann leathanach. No sin um, don leathanach chun a úsáid. Actually tá beagnach 2,000 likes againn. Hmm. Tá go leor daoine who's like something. Go raibh míle gach duine. Yeah, just 23. Bhfuil mórán ar Snapchat. Tá actually. Rinne fheicim é. Ceart go leor. Cá bhfuil mo scáileán beag anois? Cuir an camera. Just go close to your camera. Hello. Oh, videos. Féach ar mo aghaidh. I was like, Oh, go raibh. Téann isteach i visitors post ar an Yeah, so an bhfuil do thuismitheoirí teacht? Yeah, ach an bhfuil sé sin ar chóir má aimsí like beagáinín níos luaithe? Okay. Oh, the year you like is Oh no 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 tá sé super. Um dúirt mé agat go Murphy sé sí dom níos déanaí go Na leantóirí ar fad oh my God. Ná bí buartha. Ná dáiríre mar tá tú féin dóigh. Tá mé ag iarraidh like codladh a fháil roimh ar mór. Cén t-am atá tú isteach amach? Ach tá mé ag iarraidh ar beidh mé in ann bus ag 3. Oh yeah, sin cur Mise bhí tá like tosnaíonn mo laetha ag 12 agus críochnaíonn mé ag 5 agus níl sos agam. Go dtí sé. Bhfuil sos agat dó? Yeah, gá. Ach actually tá mé ag dul abhaile go Oh yeah, dúirt sé sin, yeah. Cos ní raibh fhios agam like faoin am ar caithfidh tú like ríomhphost a sheoladh chuig ár léitheoir agus tá like tinreamh do gach uile léacht. Like ní go bhfuil abhaile like yeah, no, sin box. Mar like ní bheidh mo dheirfiúr níos sine in ann dul abhaile in mo dheirfiúr like ní bheidh aon duine sin chun Aww. Cé mhéad daoine Oh, here comes the sun. Yeah. Ceathrar páiste. Deirfiúr níos sine, deartháir níos sine agus deirfiúr níos sine. Yeah, syndrome. Bhí mo dheirfiúr ag Chuala mé i bing. gcónaí ag rá sin. No, ní ní níl fiú fhios agam cad é. Céard a dúirt tú a Deirdre? Feicim just like of all Actually no, tá mise screen sásta mar grabs, bhí sí in níl ann mise a isteach sa picture sin so tá sé togha. Like, come on. Ar line má tá tú ag iarraidh screen grab. Definitely like tá muid sásta. Níl muid ag iarraidh bheith anseo. So cé tá tá cé tá anseo ag Déanaí. É ó leathuair tar éis a dó go dtí 4. Bhí mé ag labhairt le Declan. Yeah. Bhí sí agus dúirt sé go bhfuil sé anseo ó 12. Oh, okay. Go dtí Tá dúirt sé go bhfuil. Tá beidh grúpa eile ag déanamh é ó 12 go dtí 1. Oh, oh, go dtí 1? Yeah, ceapaim. Oh, cool, okay. Agus ansin, sin an fáth gur athraigh Kevin an sliochtán. go like 1 go dtí leathuair tar éis a dó agus leathuair tar éis a dó go dtí 4. Oh, okay, yeah, yeah. Yeah, well ceapaim. Chuir sé suas ar So tá Pauline Wilson agus Dara. Okay, check that out. Sé gan anseo. Ah yeah, be grand. Ag leathuair tar éis a dó there seo. Yeah, leathuair tar éis a dó go dtí a 4. Ach yeah, dúirt Dúlra go bhfuil sí chun slite. Yeah. Oh yeah. Agus cé dúirt Oh, Kelly. Agus Kelly. Tá Jack ag iarraidh Agus an dara eile. Yeah, dúirt Dara Moran go mbeidh sé anseo don oíche ar fad. Yeah. Cá bhfuil tú Dara Moran? Sé fós luath. Oh my god, cad é sin? Cé chuir pictiúr sin suas? Sin Kelly, nach bhfuil? Sin Kelly. Tá sé ceart leor sin nó go magadh. Tá súil agam go bhfuil tú ag baint sult as an As an Fhrainc, yeah. Agus muidne just gafa i Maigh Nuad. Gafa leis an Ghaeilge. Níl aon rud Bhí mé ag caint le Clíona agus bhí mé like tá Clíona sized hole sa sa Chuallacht gan thú. Right, yo. So an cuirfinn like the red? Oh yeah, yeah. Beidh sé anseo again like that or Literally. Uh, It's very young. She will hurt a No, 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 no. Thuismitheoirí tacaíonn bealach ar fáil amach an rud an bealach ar fáil No, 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 honestly, just like Níl mé ag iarraidh like thú a Níl sé thabhairt as an mbealach agus ar chor ar bith. Tá tú suas ag leathuair tar éis a 7 ag Well, like, tá an Oh, lads. What? Oh! No! Níl sé lá. No! Oh, no, no. Oh, tá sé ceart. Beidh tú tar éis sí go cúpla second. Oh yeah, gur maith. Oh, actually, tá mé chun cupán tae. Scary here Oh, yeah. So you're like zoom isteach Right, so like pizza, Yeah. Tá like an méid sin le déanamh agam Oh, tá sé go Seacht or no, 10 schemes a dhéanamh. Le beirt though. Ní bhfuair mé amach go dtí inniu go raibh mé sin a dhéanamh. Sin na like Mar sin agus like é train on the coma ag an deireadh seachtaine. So I'm like, ah, good, I'm good. Yeah, definitely, yeah. Cé mhéad It's very rang on like on yeah. Sin an rud faoi like an tseachtain múinteoireachta atá i mí Samhain mar níl aon like seachtain roimhe or is Yeah. don ceann i mí Eanáir píosa den Nollaig is féidir leat a úsáid. But yeah, an ceann i mí Samhain it's But like is féidir leat é a agus sure is féidir leat just ceann really like sraith ceann a chur isteach in an air níos déanaí. Yeah, So, yeah, like, yeah. Where like have a ceann ag pasáil Or bíonn siad i gcónaí ag rá linn like, oh, níl muid ag iarraidh an scéim a fheiceáil mura bhfuil aon like athruithe ann. Do you know? Sure, is féidir an ceann. Oh, Céard a rinne tú le haghaidh an tionscnamh sa dara bliain? Um, oh, rinne muid é bunaithe ar uisce. Oh, so cool. tá suíomh idirlín Trócaire an ceann faoin Charghas i 2015 or 2014. Tá sé fós ar líne so. Oh, cool. A lán plean oibre faoi tionscnamh gach rud like so rinneamar saghas le an rang rinne leath an rang um, uisce like i in Éirinn agus rinne daoine eile uisce like i Malawi agus rinne saghas cad a bhí an difríocht and then just like rudaí ar faoi like you know um, waterproof non waterproof singing and floating na rudaí sin ar fad so bhí sé like bhí tú in ann é a dhéanamh beagnach i ngach uile ábhar and then rinneamar you know an aimsir um, Gaeilge agus um, oh rinne scéal actually rinne um, George's Margaret George's Margaret's Medicine Sin an bhhaile. Um, Brabhar Tá mé ag iarraidh coastal a Like it? Sin wow. Bhí sé an scríbhneoireacht tá sé just is féidir leat aon rud a dhéanamh leis. Yeah, yeah. Bhí mé um, ag iarraidh na witches a léamh. Oh Raibh my an- agus ansin God. like cineál recipes a dhéanamh suas leis an rang. Sin cad a rinne muid le George's Margaret's Medicine. Oh, Like, tá, like, cool. an rud ar fad faoi Yeah, dhéanamh. yeah. So yeah, tá like arán acu is é that agus um, bhí mar agus le nó Trócaire tá sé ar ar literally gach rud ar líne atá acu. Cén t-am bhfuil tú ag múineadh like an bhliain seo? Um, Ó mí na Samhna go dtí mí Feabhra. Oh so an like seachtain ar leith bealach tríd? Yeah, 10 seachtain san iomlán. Tá sé briste suas though, I mean like 5 seachtain roimh an Nollaig, 5 seachtain tar éis an Nollaig, so níl sé ródhona and then like an chéad seachtain is just breathnóireacht, then 3 seachtain ag múineadh, an seachtain deireanach tá sé like school experience for everyone so tá tú like you know nuair a thagann sé suas faoi an Nollaig bíonn you know oíche carúil agus Yeah, yeah, yeah. drámaí ar siúl so saghas bíonn tú Tá Yeah, so like conas a like a ritheann scoileanna Yeah, féin, yeah. like so níl sé chomh bréagach is tá seachtain múinteoireachta and then an Nollaig and then seachtain um, breathnóireacht arís i mí Eanáir leis an rang like yeah, and then 4 seachtaine ag múineadh but ní bhíonn tú ag múineadh ar an Aoine bíonn tú ag déanamh an school experience rud arís. Oh, okay. So it's díreach 16 lá which is lá amháin níos mó ná an 3 seachtaine yeah. Oh, yeah. So like níl sé ródhona Yeah. nuair a bhriseann tú é suas but just nuair a smaoiníonn tú ar 10 seachtain. Yeah, nuair a dheireann daoine like Yeah, deich tá seachtain. Nollaig i lár sin like. Ceapaim go bhfuil mé féin agus mo chara Ruth ag déanamh obair don scoil ar um, like make a town, like déan do chathair féin sort. So is féidir linn like 3D construction a dhéanamh le house and déanfaí like What's good, Jonas? Oh, Dia duit? Julian? Hello? An éinne ann? Ní féidir liom éinne a Ó b'fhéidir gur just like glacadh sé ar glitch. Yeah. Gur lean ar aghaidh mar tá uair eile againn so. Le grand. Oh no, ní raibh sé ag teacht. Tá muid actually literally dropping my flies. Ní mé magadh. Sin an fáth. Back to the tea! Yeah. Bhí mé ag labhairt le Alison níos luaithe and I was like, oh, níl fhios agam an mbeidh mé in ann teacht, but bhí fhios agam go raibh cúpla daoine in easnamh, so I was like, no, caithfidh mé dul. Caithfidh mé dul. Tá sé deacair though, like, like tuigim gur mac, mac, you know, gur mic léinn muid agus no, is is féidir linn Tá sé fós deacair éirí ag 4 a chlog ar maidin. Yeah, tá. You know, it's not like má tá mé ag éirí ag 4 a chlog ar maidin, you know, tá tú ag dul ar laethanta saoire nó rud éigin. Ach ag éirí ag leathuair tar éis a ceathair nó ag a ceathair chun suí anseo ag ól tae, tá sé deacair, like. Agus ansin lá iomlán don pháiste a bheith. Ó, an bhfuair tú Mad Libs as Gaeilge? An bhfuair tú an. No, ní bhfuair, bhí sé just saghas cur síos as Gaeilge. Oh, fair enough. But like ní bheadh sé ródheacair. In aistriú. Yeah. Tá sé an-ghreannmhar. Féach ar cupán seo. Aw, gleoite. Deireann sé enjoy the, the little things. Aw. Is breá liom mugs. Tá le céim an an Oh, it's just an show and show them. Solo. Come on, you play ocean. Oh, you. Oh, I'm gonna say. Oh, I'm talking to Bonnie. Yeah, yeah, no. Sin mé random rud. Oh, the guthain siú. Tá. Bíos le Dia. My last í an trade off. Is an é ring sin. Sorry. Oh no, whoops, níl. Cad é an G? Má chuireann tú do mhéar ar an tríú fret, no, an an fret ag bun an yeah, ar sa tríú fret. Mar seo? Sin sin C. So A C. Yeah, no, like tóg méar eile as. Oh. So like literally just an air sin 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 come on. Gan an méar sin. Yeah, yeah. No. Sin. Mar Just sin. an méar sin. No, gan an sin. Just sin, yeah. Yeah, ní mé trí last rud Conor, Conor, right? Oh yeah, cinnte. D, oh, ní ní sin ó Yeah. Okay, cool. So um, Can we get a lyric anseo? Té agus Plé! Téigh agus pléigh. Seo é sásamh. Oh my God. An gclis an bhfuil tú riamh na like four chords rud Ah, yeah. sin. Yeah. A cad é na cordaí a rinne siad? That was G C A G D agus A. Yeah. Beidh dom bheith i mo luí anseo. Yeah. And there would be like An é do cheann nó do bholg nó? Ah, yeah. Agus tinneas cinn. Is fever beola. Oh yeah, it's sin freisin. Níl mé ag iarraidh a bheith i mo party pooper liomsa. So seo G. Oh, that's good. Yes, sin G. G, C, D. Ah! Is agam D go fóill. Oh, tá fhios agam D, right. Just fág mé ar an Right, so D. A, no. Níl fhios agam. Bhí foghlaim tapaidh though. Yeah, tá. A, C. Grá mo cheann. Tú ag iarraidh ar ais, Alison. An féidir liom bheith in Deir an leabhar. I wonder if we're so mired. Ar ais. Féachann suas na ceithre chordaí a úsáideann siad do gach amhrán. Yes, féidir na mílte ar Agus shout out do Caoimhe Gallagher ansin sa Fhrainc. Woo! Tar ar ais go sciobtha, yeah. An bhfuil sí san áit chéanna le Deirdre? No, tá sí i Aix-en-Provence. Tá sí le Jean, an bhfuil? Yeah, agus Helen agus a lán daoine. Agus an bhfuil siad like ina ina gcónaí le chéile like? No, tá sé cosúil le campus ó Oh, cool, okay. Áras, not árasán, like building amháin agus Yeah. seomraí. Oh, okay, An oh yeah, chistin, yeah. like. Yeah, yeah. Ah, sin gas. Well, ní raibh mé ann go fóill. Well, bíonn ann. Go fóill. Má tá airgead agam. Yeah. Tá seanchó beo faoi féin le America. Is do bhuaiteoirí Alison. Oh, for me, that's pennies. Sure. Yeah. No. Cougar O'Dig. Stop. Agus tá siad ar fáil sa dath dubh chomh maith agus dath burgundy. Is maith liom an dath sin, tá sé deas. Bhí siad saghas míchompordach ag an tús. Oh, stop. Cheannaigh mé iad inné. Ó, bhí tusa ag rá an rud céanna. Bhí mé ag tnúth go mór like, leo a chaitheamh mar like, bróga nua, obviously bíonn tú ag tnúth go mór leo a chaitheamh. Agus chuir mé iad ar maidin agus bhí siad like chomh pianmhar ag siúl thart. Yeah, nuair atá siad like nua bíonn siad really Pianmhar. yeah, an-pianmhar ar fad. Tá mise actually chun mo bróga a dhéanamh. Tá mé a bheith compordach. So an mbeidh tú anseo go dtí a ceathair a ceathair a chlog? Oh no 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 no. So like leathuair tar éis a dó. Leathuair tar éis a dó. Oh yeah, totally. Yeah. Yeah. Okay. Oh no, Jesus, ní bheidh ní bheidh. Mar caithfidh mé um, píosa léitheoireachta a dhéanamh do rang amárach. Maidin amárach? Yeah. Actually, is féidir liom sin a dhéanamh i rith an sos talk. Yeah. Um, níl sé like, ach like, alt, like, alt nuachtán ach caithfidh mé píosa uh, like, scríbhneoireacht a dhéanamh air. Um, agus yeah, sin. Okay, C D uh, A G? Hey! Ah yeah. Clue agam cad is féidir liom a dhéanamh. F. Okay, níl agus sé an-chosúil le A. Seo. Bun. An raibh sibh ag féachaint ar an amchlár do an t-amchlár do traenáil agam? Yeah, cad tá i gceist? An bhfuil sé like is féidir leat roghnú chun dul go dtí rudaí éagsúla? So má tá Shush. Bígí ciúin i lár na hoíche guys. Um, Cad tá sé ag déanamh? Cén fáth bhfuil sí? Oh, there. Cén mar duine amháin é? Shush. Yeah, like tá sé an Máirt, cén fáth bhfuil Yeah. Sin gur dúirt mise na comharsana atá in aice linn i Kingsford. Is is teach cailíní muid mo theach agus is teach teach lads é an an teach atá is like is teach scoite é so tá muid like sorry is teach leath-scoite é so tá muid yeah. Like ní thuigeann na buachaillí seo like cé chomh tanaí is atá na ballaí. Literally is féidir linn gach rud a chloisteáil agus like imríonn siad like Imríonn siad iománaíocht agus peil agus caitheann siad an liathróid isteach i yeah yeah sa teach sa teach agus like an like fuaim seo like an t-am ar fad má tá siad like ag bualadh é like in aghaidh an bhalla agus caitheann siad an liathróid atá acu um, isteach inár ngairdín an t-am ar fad like literally chnag siad ar an doras inniu and I was like oh arís I was like do it he's like yeah tá liathróid i do ghairdín I was like yeah Mar caithfimid like bíonn an doras like an cúl doras faoi ghlas againn an t-am ar fad. So caithfimid like an eochair agus é a úsáid an fáid liathróid. Agus like I was like as seo amach just má fheicimid an liathróid like caithfidh mé Yeah. ar ais like Tá teachtaireacht ag Caoimhe dúinn ón Fhrainc. Ah! Hi Tony, tá sibh. Súil agam go bhfuil craic maith agaibh agus Éabha sheinn tú dom ar an ukulele ansin. Ah, sin chomh deas! Go raibh míle Caoimhe. So yeah, chuir sé sin i gcuimhne dom just na daoine ag scread agus na comharsana. Yeah, agus thosaigh siad ag seinm ceoil, like, now ceol maith actually bhí na, chaith siad um, Come On Eileen and I was like, Oh, it's breá. So I was like, okay, ligfidh mé é seo an t-am seo. Ach, like, oíche Dé Máirt atá ann, like, céard atá siad ag déanamh? Like, shush. Like, I'd say. Dúirt mé, like, níl siad ag dul amach, like, céard? Bhí an t-ádh linn i Maigh Eo mar bhí muid ag cónaí in aice le Níl a fhios agam, bhí sé bhí is teach like do mic léinn a bhí ann ach bhí say like beirt a bhí ag dul go dtí an coláiste anseo and then bhí like fear aosta, well not like seanfhear but you know I'd say ceathrachaidí b'fhéidir, níl a fhios agam an mac léinn aosta a bhí ann or cad but bhí sé ag cónaí ansin ach ní raibh riamh like aon fhuaim ag teacht uathu riamh. Ach an bhfuil sin like do you know nuair atá tú ag cónaí le daoine atá níos in aice le daoine atá níos sine agus b'fhéidir bheidh siad like oh Níor noise riamh thug complaints siad agus no gach rud níor like thug sin. siad amach riamh. It's actually an-deas like ní raibh aon fhadhb againn. But ó na áit i gcónaí i Meiriceá I'd say ní raibh na comharsana róshásta linn. Oh dear. Bhíomar an. Cén méid agaibh a raibh like ag teacht le chéile? Ní raibh sé ródhona. Bhí naonúr againn i apartment le 2 seomra leaba. But bhí sé an-mhór, like bhí an like cistin agus seomra suite saghas cosúil le seo, bhí sé ceangailte ach bhí sé níos mó ná seo. Agus ansin bhí like na seomraí leapa I'd say um má théann tú trasna ón doras bhí sin bhí siad agus like an taobh sin den seomra bhí siad chomh mór le sin so bhí siad ollmhór bhí muid in ann triúr chuir muid triúr. um, seomra leapa amháin, triúr sa seomra leapa eile agus um, triúr sa seomra suí. Oh. Sin ag rá. And then bhí gá um, leithreas agam chomh maith agus gá cith agus gach rud so. Oh, sin class. Bhí mar um, ar bhí an t-álainn. Tá sé sin níos fearr ná an Ghaeltacht. Nuair a bhí mé sa Ghaeltacht bhí like 12 duine sa teach céanna agus ní raibh ach cith amháin agus leithreas amháin. Craiceáilte. Yeah, bhí fhios agam an-chuid daoine bhí like bhí like thart ar 20 duine ag cónaí i árasán le seomra like studio. Oh. Agus bhí sé just like um, what's it called? Mála codlata? Ní mála codlata, ní mála codlata, like an bealach ar thagann tú an doras agus nuair má like dá mbeadh ort imeacht bheadh tú just like ag léimt thar daoine chun dul amach an doras. Like ní bheadh mé in ann cónaí mar sin ar feadh 3 mhí. Bhí siad mar sin ar feadh 3 mhí? 3 mhí, yeah. Like bhí an t-ádh linn, bhí muid go breá. Tá mé ag féachaint ar an amchlár agus so Dé hAoine é an níl tusa ag freastal? No, ní féidir liom anois. Déanfaidh mé suas dó don Oireachtas. Ach beidh tú, yeah, beidh tú ag an Oireachtas. Yeah. Beidh tusa ag an traenáil. Yeah, but ní Ní beidh tú ag an Oireachtas agus is seisiún maths mé. Well, is seisiún maths mé. Like réabhlóid arís. Literally Well, conas a raibh sé táimid an. Conas a raibh réabhlóid sa chathair? Bhí réabhlóid Ar fheabhas, yeah. Bhí an chéad oíche, bhí Yeah, bhí like bhí um, bhí ócáid beag um, ar feadh deireadh seachtaine. Yeah, Agus so ar an Aoine um, bhí d'fhreastalamar ar an ceolchoirm a bhí ar siúl agus uh, Sa Sugar bhí Club. sa Sugar Club agus bhí um, Mundy Yeah, ceann de na bhí Mundy na hamhráin. ar fheabhas. Ah, yeah, Bhí Mundy Mundy agus uh, chas sé July an t-amhrán sin. Yeah. Agus uh, Seo Linn chomh maith. Oh, Bhí Seo like, Linn ar see, fheabhas. an Sugar Club is is club like grinn é, nach bhfuil? Yeah. So bíonn tá suíocháin ann agus tá sé cosúil le like Amharclann. picture. Yeah, it's amharclann, yeah. So you know taking on an freastal tú ar ceolchoirm bíonn gach duine ina sheasamh. Um, agus bhí gach duine ina suí and I was like, oh, lads, I'm sure gonna be damhsa like Yeah. agus um, ach nuair nuair a thosaigh uh, Seo Linn ag canadh like No, an amhrán a sheas gach duine ná um, Mundy nuair a thosaigh sé ag canadh Cailín na Gaillimhe. Oh, Cailín na Gaillimhe, yeah. Like she's bhí like píosa like Raibh ní daoine ní amach sa order chonradh. damhsa a bhí ann ach bhí píosa beag ann agus like bhí Bhí sé like gach sin duine ag order damhsa. damhsa. Bhí sé amach sa chonradh like Yeah, an oíche an Gaillimh ar sa Yeah, Chonradh. we were, yeah. Bhí go ar an Satharn bhí go like ceardlann ar siúl r- rinne Peig Yeah. an um, ceardlann faoi like an meán uh, meán sin agus bhí sé sin go hiontach. Yeah, bhí sé ar fheabhas. Um, agus bhí oh yeah bhí daoine like ag canadh an ar fad agus bhí an cailín amháin Emma Ní Fhuaruisce. Oh, bhí tá Oh, sí an go cailín seo tá hiontach. an glór is fearr aici. Agus Eve Belle. Eve Belle, yeah, bhí sí just go hiontach like. Ar chuaigh sibh chuig an deireadh seachtaine like uilig? Yeah, so yeah, ní raibh aon rud ar siúl ar an Domhnach, ní cheapaim. Ceapaim go raibh rud éigin eagraithe don chlann so like you know, Oh yeah, yeah, so did like the treasure maps agus Yeah. mar sin like. Um, ach like bhí sí iontach. Yeah, bhí. Sure. Go háirithe Seo Linn agus like lads, Seo Linn. Agus Mundy. Agus Mundy. D'fhoghlaim mé um, July ar an guitar. Ah, Sinéad, ok, tá muid ag tógáil go tar an Oireachtas. Gan dabht. No, ukulele. An scéal le okay, so tá traenáil agam níl aon áit le codladh ar an Satharn. Yeah. So an é go bhfuil muid ag tógáil whatever mála le rudaí ar fad don deireadh seachtaine go dtí Coppers agus ag cur sa cloakroom? Oh! Or No, sa Conradh, but is féidir is é le rudaí Oh, yeah. ágáil sin. Yeah, is féidir leat. Rand, so I was like, imagine dul isteach though, like mála. Yeah, gá Sure, Anuraidh bhí mála taistil ag Regina, like actual mála taistil like like a rubber. Coppers! No, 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 ní Cé chomh mór is bhí sé? Ah no, ceann beag bhí ann, ceann beag ach fós we were like Regina, like is oíche amháin a bheith A bhí sé úsáideach. It's like ceithre outfit thing. Yeah. Cos tá an Aoine then dul amach ar an Aoine. Ah yeah, no, no, no. Satharn dul amach ar an Satharn. See, ní re like ní téann tú amach like ar an Aoine is like is is an conradh like so like is cuma le gach duine cén sórt é Yes. Um, agus ansin an Satharn agus yeah. Ach like lads níl mé róchinnte an mbeidh mé ag dul amach like ar an Satharn. Ah, ah. Tá mé mar an gcéanna. Like literally Yeah. Chuaigh mise amach aréir ach tá mé actually scriosta. Guys, ní féidir bheith i mBaile Átha Cliath agus gan dul Right. Níl mé sách sean chun chun dul chuig Coppers go fóill. Cén fáth? Mar níl mé ach táim 20. ach Yeah. Oh, tá Déanfaidh mé mé- Hey, go bhí mé 18 mbliana d'aois. I ndáiríre. Oh, right, Yeah. le Coppers but Like, Where did you read the Coppers? Yeah, tar éis a bheith 21. No, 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 she's 20. Yeah, ní déag ar an Máirt Wait, mar tá wait, sé No, tá. bhí sé 20 agus Hold on, go on a second. Ní raibh tusa riamh i Coppers. No. Níl tú dul abhaile. Yeah, Yeah, you're going to your dul. No, níl cead agat dul Mar abhaile. tá sé just plódaithe le Tá mé ag dul ag Coppers agus like bottle. Níl cead agat dul Sinéad abhaile. tá tú seo tar éis seo like. Yeah, no, níl cead agat. Níl mé chun ligean duit dul abhaile gan dul to Coppers. Or that. God. Coppers. Just ní raibh riamh oíche dona agam i Coppers. Riamh. Bhí mé Tá an ceol just. just. Oh, oh, Like, like Backstreet Boys, No. Westlife, Spice Girls, S7, Bewitched. Oh, Bewitched. yeah. Yeah. Oh, it's wrong. Oh, nuair a thagann an t-amhrán sin ar siúl, like, tagann na bróga damhsa Gaelach amach. Yeah. Suas ar an mbord. Oh, yeah. No, so sin literally an áit is fearr there. Thóg mé, okay, bhí mé ag obair le is mise agus mo chara na t-aon daoine Éireannach ag obair ag an phost tá 90% de na hoibritheoirí ann Pholainn agus bhí ceann amháin bhí sí ag fáil pósta so eh, sula chuaigh mé go dtí Meiriceá bhí sí like oh tá mé chun like oíche amach a bheith agam leis na cailíní an an obair like mar saghas hen party beag. It's like grand like I'm gonna go to Coppers. And they were like what why like is breá leo na hamhráin sean ar fad sin na t-aon rudaí a d'éist siad leo nuair a bhí siad ag fás aníos like ní raibh fhios acu cad is brí leis na focail nó aon rud but sin na na hamhráin a thaitin leo so I was like you know titfidh tú i ngrá le Coppers. Yeah. So they were like okay okay so bhí sé mise agus mo chara agus tá na cailíní seo go léir like sna tríochaidí whatever. I was like let's go Coppers chuaigh muid isteach agus oh my god bhí an t-am is fearr acu. Bhí siad go léir like bhí an cailín ag caitheamh you know um, you know rud bríde Yeah, yeah, yeah. bréadach saghas agus bhí sí like i lár ciorcal de buachaillí seo bhí go léir Bhuail muid le like a stag do ón Iodáil agus bhí muid just like oh bhí sé an rud is fearr. An sí mór. Tá Tá gá Tá gá le na tá residence bars come on. Oh, right. Exactly. But tá an an ceol ar fheabhas. Ní raibh riamh drochoíche agam i gcónaí bhí ó ó agus bhí an 5 megamix. An 5 megamix? 5 megamix. So like mash up de na hamhráin is fearr atá ag 5. As in like Tá Kevin five fós ag meg- féachaint Yeah, ar an yeah. gcomhrá. Everybody singing. Cé bheith go dtí Coppers? Tá random dul ag like bhí mé Coppers go seachtain mé agus bhí daoine ar an bhealach go dtí Coppers but chuaigh siad ag Conradh ar dtús. Random dul like Conradh and then Coppers like. Here, tá mise chun dul síos Oh, eh, check it out. chun an doras a oscailt eh, do Kelly. An féidir libh, mar níl eochair agam don doras sin, so an féidir leat nuair Cé a chloiseann tú go ná- ceol snap agus faoi Coppers? Oh Kevin, Cad dúirt sé? he was like Coppers like it's cool. Yeah. Tá muid ag dul go Coppers Kevin. Oh no, Kevin from Yeah. the Éisteacht Linn. Yeah, Kevin dul ag a codladh like it's Yeah. team. Fair play Tá duit. tú tinn. Agus More má aird tú again. tinn, bí ceart duit bheith anseo. Cough rapid. Dul ag a codladh agus tabhair aird. Okay, tá mise chun. You know, bhí tú ag rá nach raibh like drochoíche agat riamh i Coppers. Cheap mé é sin faoi Dicey's ach ansin i rith an tsamhraidh bhí drochoíche agam. But like Dicey's tá sé saghas tá na like um, deochanna ar aghaidh is féidir leat deochanna €2 á fáil saghas. Yeah. Um, ach níl an pléas céanna acu is like No, sin fíor. An bhfuil sé difriúil like ar lár an staighre, ansin an ar thuig tú? Cos like níl na méid sin mac léinn. Ná bíonn sé fós No, yeah, oh yeah, bíonn sé i gcónaí plódaithe like. Is cuma cé le like chuaigh mé mo chairde go Dicey's agus Clappers ansin an tseachtain seo caite. Is bhí sé ar like Máirt agus dúirt or no bhí sé Céadaoin nó rud éigin. So i mBaile Átha Cliath you know lár na seachtaine ní really ní cheapfadh tú go mbeadh an méid sin ar siúl. Agus bhí an scuaine ollmhór Oh acu dúirt yeah. siad go raibh sé plódaithe agus um yeah bhí iontach oíche eile iontach acu. Dúras lads. Dúras lads. Dearmad. Dúras atá ann. Cé cinn eile ceann? Ba cheart dom an general messenger a like ní fheicim leis an í. Caithfidh mé like ar an actual idirlíon ar like Safari and and click isteach. Níl an aip agat? No, but like níl an um, spás agam ar mo ghuthán, caithfidh mé fáil réidh like An sin just 8 gig? Yeah, caithfidh. Ar mo ghuthán like 16 nó Yeah, Hey! That's how an bulla actually react to stuff. Well, so I'm gonna send toast ar a YouTube. I was like, oh my god, it's cheesy, oh my god, it's Like, yeah, I'm actually Tá sé kind of coppers. Keiko Ingers. Train on the Oh, oh, bhfuil a déanamh bhfuil siad taobh istigh Taobh amuigh? Ar go bhfuil muid istigh cos just dúirt dul ar tá siad teacht. How much agree yeah, Um, no, don't agree. Ar chuir siad na balúin suas do seo? Or b'fhéidir like féasta nó mar Yeah. Cén uair a bhfuil go dtí? Um, well, yes, an mise rá mise Oh, sin é. Yeah, Seán ag a car no no ag sé yeah, ag sé sé bliana. Éirim sa siúl chuig an SE so má tá na buachaillí sin thart I'll be like feck off. B'fhéidir do thuismitheoirí dul chuig an tráchtála. Yeah, but sin níos éasca mar caithfidh siad teacht an bealach seo ar aon nós chun dul amach like ní Yeah, so just déarfaidh mé like Yeah. just lean ar aghaidh Yeah. ag ag tiomáint. Yeah, agus is féidir leat Agus bhí stopa ag an Yeah. Yeah. Yeah, okay. Mar caithfidh siad teacht an bealach seo ar aon nós. Hello? Wait, um, are you here? So leathuair a chloig fágtha go dtí Keep driving like Yeah. in the same direction and then she knows there's a pedestrian crossing. Chuaigh sé sin go sciobtha. Yeah, honestly. So if you literally just keep driving, there's only one way to go and then there's a pedestrian crossing you want to do there. Okay, cool, thanks. So muid ag fanacht anseo go dtí le like pa ar na No. Is he only crack as a said People are calling there. Yeah. It's like it's yeah, just keep driving and and then you'll come to like free pass. Cén t-am atá tú isteach ann? Oh, sin Yeah. Stop. Honey, I'm just sorry. Chun try é rá. Bhfuil sin se? iarraidh like an comhrá a scriosadh le Béarla. Alright, go. Níl aon fuinneamh agam leat. Níl sé cranberry. Tá tuirseach an domhain orm. Agus níl sé ach an chéad leath. Tá tusa ag déanamh ar eile, nó? Yeah, ceapaim go bhfuil mé ag fanacht faoi láthair sa seo. Or níos sine, níos déanaí. Agus beidh sí ag éirí níos sine. Yeah, go dtí leathuair tar éis a dó. Agus yeah, caithfidh mé mo ríomhaire a fhágáil anseo. Yeah. Ach beidh sé ag teastáil uaim like maidin amárach. Cé atá Cén t-am atá tú siúl? 12 ach caithfidh mé like obair a dhéanamh roimh like sa bhaile. Beidh sé críochnaithe ag a 8. Sin ródhéanach. It's just like Tá tú i Kingsbury. Yeah. Oh jeez. Dog. Ah beidh sé grand. No níl sé really ag teastáil, it's just chun léitheoireacht a dhéanamh. Is féidir liom Ah, tá sé grand. Is féidir liom é a léamh ar an bhfón. Agus Or like um or uh, Yeah. Actually yeah, sé sin. Tá sé ansin. Tell me how ceap go sin? Tá sé ansin. Díreach ansin. Yes. Ar fheabhas ar fad. Cool. Okay. Tá mar go bhfuil ar Spéaclaí. Spéaclaí. Gur luath sí leat. My níos fearr go luath. Gur luath. Tá Gary Brit oh no not Prescott Brown. God damn. Oh brother. From from rerun. Oh, okay. Feicfidh mé ar ball. Slán. Slán. Beidh mé ag breathnú orthu. Slán. Slán. Cailín bocht. Nach bhfuil. B'fhéidir mé. Shine she ukulele. Like oh. Ok, an dtoghfaimid cluiche nó rud éigin? Yeah. Um, so céard an cluiche seo like So say like piocann tú duine éigin dom sa chrinn Yeah. ní féidir mé a fheiceáil and then like déanann gach duine Caithfidh go téann timpeall like gur nó ceist amháin like an bhfuil an aisteoir nó whatever caithfidh an Okay, ceist bheith just sean. oh yeah yeah. So an gcaithfimid like like ainm a scríobh amach ar an Yeah. páipéar? Okay, right. Oh, bhfuil sin an ceann agus cuireann tú like ar ceann. Yeah. Yeah. Agus it's like actually fós a bhí Yeah, no, tá mé Ní i gcónaí an maith, duine like- deireanach, i gcónaí an duine Níl deireanach. fhios agam like na ainmneacha ar leor like an duine a Aisteoir. duine le spéaclaí. Beidh like beidh na hainmneacha ar fad ar eolas agam. Nach beidh, ar scríobh. No, like tusa pioc ceann domsa piocfaidh mé an ceann le Éabha Yeah. so le Éabha Ach ceann má tá mise ag scríobh amach like na hainmneacha ar fad. No, no, tusa just scríobh ceann amháin domsa Oh, okay, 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 okay. It's not like Except for not like a Oh, okay, okay, so like So it's like cainteoir, aisteoir, character, so like duine éigin polaitíocht. Níl na sticky notes seo Like agam. it's mise So- So It's not like the one that's called on there. So how do we Um, it's kind of keen to knock away go. Yeah, that's kind of day. sort of Oh, cuir go sna ceist le caithfidh mé déanamh freagra. Fine, gach duine cén. Oh my god, miss was electric. No, I'm An bhfuil sin an oh an Yeah, and then quite. Ah! Níor níor déigh air. Oh déigh air. Ava! You're right there. Oh, okay. Not that. Níl gach duine isteach sa aonach. God. Okay, just gonna command this in the long run. Right, an cóil an sticky. Ar an taobh. Ní féidir liom fheiceáil. Okay, so duine a pioc duit. Yeah. Yeah. Um, I gcónaí déan black hair cut mé like. I know, yeah. Rinne sé, I know. So, aisteoir, cainteoir, duine sa pholaitíocht, um, duine spórtúil, character, cartoon, teilifís. Bhfuil tú ag iarraidh an rud? Okay, Okay. Oh, yeah. Duine Kelly it was a bit So déanamh ar gan féachaint sa reflection. Yeah. Oh yeah. Caithfidh mé é blend mar seo. Coimeád sláinte agus ní thitfidh sé. Right, okay. So an so an tosnóidh mise nó? Yeah. Okay, right. So um Oh. Wait, oh, you make like to right. Oh, Hey, wait, hold. Ceart no, okay. An cailín mé. So yeah, it's Cailín. cailín. Um Find an the ceist amháin like say sé tí. Oh, okay, sure. Oh, right, So okay. the gach duine ag like cur ceist. Okay, cool. Um, an cailín mé. Sure, sure, it's cailín mé. An buachaill mé. Ní buachaill. Um, an buachaill mé. Yeah. Uh, so is cailín mé an amhránaí mé? No. Um, an aisteoir mé? Yes. Yeah. Well, yeah, okay. No. Mm, Mm. no. Aisteoir mé. Yeah. Yeah, okay. Um, an yeah, an rud céanna an amhránaí mé. Is amhránaí. So cailín an An polaiteoir mé. Ní polaiteoir. Uh, so ní céard ní amhránaí mé no, ach is cailín mé. An aisteoir mé? Um, an rud cartoon mé? Yeah. So, Wait, an so ní amhránaí mé. Is No, is amhránaí. amhránaí. Is amhránaí is cailín. Yeah. Um, an bhfuil mé i mo fichidí? Níl. No, no, níl. Níl. Um, an amhránaí mé. Is amhránaí. Okay, cailín ní amhránaí ní aisteoir. Uh, an polaiteoir mé? Yeah. An féidir liom buille faoi thuairim a dhéanamh? Yeah. Hillary Clinton? Yeah. For me! Woohoo! Tá sé like um, Oh, yeah, oh, yeah, okay. Um, okay, so cartoon is cailín. Um, an bhfuil mé i um, scannán do dhaoine óga? Tá. Yeah. Um, Bíonn tú. Níl a fhios agam cén ceist. So, cailín amhránaí. Amhránaí agus tá mé níl mé i mo fichidí. Yeah. Um, an bhfuil mé sa chart anois? Yeah, tá tú Yeah. an-cháiliúil. Yeah. Um, an as Meiriceá mé. Ní as Meiriceá. Um, an uh, cartoon like duine mé nó like not ainmhí nó aon rud, like an duine mé? Ní. Okay. Agam. Uaireanta, yeah, sin actually right. Like anois. Um, Ó níl. No, níl. Wait, Wait, an bhfuil? Níl a fhios agam. Highlight? Níl a fhios agam. Um, Na seo sa She's really big. an, uh, an DJ mé. No. Ní DJ. Um, An An ainmhí mé? Is ainmhí. Is ainmhí. An féidir liom like ceist like cén sórt amhrán like mall nó yeah mall Caithfidh sé nó bheith Like sean sean nó ní hea. So an amhrán tapa a chanann no an no an canann mé like I don't know amhrán mall. Ar chéard? An an canann mé like amhrán mall an t-am ar fad? No. No, no. So, um, an So is buachaill thú, amhránaí. Ní as Ní as Meiriceá thú, ní DJ thú. Um, oh, níl a fhios agam. Um, an an as an Éireannach mé? Ní Éireannach thú. Um, Is actually cunt. An luch mé? Oh, is Is luch luch thú. Ní mé? Um, an an as Meiriceá mé? Is as Meiriceá thú. Níl mise chun mo cheann a fháil anois. Gheobhaidh tú, gheobhaidh tú é. Ní gheobhaidh mise seo. Yeah, tá an dá cheann an-éasca. Agus tá am ag gach duine ar an Yeah. ar an bheirt acu. Buachaill amhránaí, ní DJ thú, ní as Meiriceá thú, ní as Éirinn thú. An as Sasana mé? An raibh riamh gruaig like an-ghearr agam? No, ní raibh. Bhí mé kind of like pink. Seinnim an guitar. Yeah. Seinneann tú. Um, yeah, an seinnim aon rud? No, ní seinneann tú. An bhfuil gruaig rua agam? Tá sé agat? Yeah, tá. Ed Sheeran. Yeah. Cainteoirí atá cailíní ó Meiriceá. Tá more like ceann just like um, Gheobhaidh tú é. Yeah. Like really, duine really cáiliúil. Yeah. like An an-cháiliúil. níor chan mé le Ed Sheeran. Ar chan mé le Ed Ca- Actually, chan tú ar um, like clár gradam an award show. Yeah. So like ní dhearna tú So níl- amhrán le Ed Sheeran ach chan tú- chas tú ar Níl- chas tú ar an Ed Sheeran. Tá mé cailín ó Meiriceá agus tá mo ghruaig i gcónaí dath difriúil. No, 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 like athraíonn. Like de ghnáth is donn. Yeah. De ghnáth donn. Yeah, ach uaireanta bíonn like highlights nó whatever, so feiceann sé níos fionn ná mar atá, but tá sé donn, tá sé i gcónaí tapaidh, tá sé sa charts, tá sé an-current. Like. Um, cé a even éistim le um, Is ag gach duine é. Like níos nua bhí mé ag dul do like Taylor Swift freisin but like mar bhí mar ag caint fúithi. Um, Ní Taylor Swift song. Is banríon í. Yeah. Is banríon í, yeah. Oh, fun, um, Beyonce. Yeah! Just níos beag mall. Déanfaimid uair amháin eile agus ansin beidh sé 12 so hold on. Um, okay. An piocfaidh mé le ceann an-deacair nó Yeah, go for it. Ach like caithfidh fhios a bheith agam cé hé an duine má tá sé Yeah. an-abstract like nach mbeidh No, fhios. no, beidh beidh fhios agam beidh fhios agam. Ba ceart go mbeadh sé ar eolas agat. Ooh, tá an sticky seo go maith. Sé fan anois. Ní bheidh leis ábalta sin a fháil. Seo? Yeah. But big ach like bigger bit úsáid ach na Ach an bhfuil an duine sin ar eolas agat? Yeah, well, yeah. But like má raibh ceist a chur orm. Okay, yeah. B'fhéidir gur Ní like sonraí beaga like ar eolas agat. Má chuireann tú na ceisteanna ceart beidh sé agat. Caithfidh an ceist ceart. Sílim deacair orm like smaoineamh ar duine. Smaoinigh ar category and then. Yeah. Yeah, sin maith. Yeah. Oh wait. Tá mise in ann éinne a phiocadh, like éinne Oh yeah. Yeah. Ina cailliú na. Not goodness true. Rinne an fear sin na mar an thug siad mé féin dom. Bhí mé ag sin sin oh seo agus seo no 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 I was like here. So around for me like Mother Teresa. Conas. Conas. You know, we were like an aisteoir é, cainteoir é, polaiteoir é, duine spórtúil é, an character é, an no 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 no. Yeah, no, yeah, thank you. See that. Okay. Oh yeah, sin maith. Um, so an buachaill mé. Is buachaill é. An cailín mé. Ní cailín thú. An buachaill mé? Is buachaill thú. Um, an cailín mé. Ní cailín thú. So is buachaill mé. Uh, so, céard é? Is buachaill mé. An buachaill Yeah. mé ar fad. Um, Yeah, actually, yeah. No. Um, ceart go leor. Um, an as Éire mé? Ní as Éire. Uh, an cainteoir mé. Um, an bhfuil mé i scannán? An an aisteoir mé? Yes. Um, an amhránaí mé. No, no, ní amhránaí. Uh, so ní as Éire. An as Meiriceá mé? No, ní. Right. Um, an an aisteoir mé? Ní aisteoir. Um, an as Éire mé? Ní as. An as Sasana mé? Ní as. So, ní an as Sasana mé? Sasana. Okay. Buachaill Sasana. Um, an polaiteoir mé? Ní polaiteoir. Um, an raibh mé i scannán a bhí amach le déanaí? Like, Bhí an raibh? Yeah. so bhí. Bhfuil sé dath? I'd say go bhfuil an ceart agat. No, like no fucking Well, bhí sé rudaí like sna 10 bliana Oh, oh, thart anyway. Oh yeah, yeah. Nó 5 bliana faoi. An ais an aisteoir mé? Ní aisteoir. An buachaill Sasana. An polaiteoir mé? Polaiteoir. Um, an duine spórtúil mé? Yeah. An fear sean mé? No, ní hea. Ní sean. An duine spórtúil mé? No. Bhí uh, an amhránaí mé? Bhí amhránaí. Um, an Éireannach mé? Yeah, is Éireannach. Um, an bhfuil mé like, ar breá le daoine déagóirí mé? Is déagóir thú? No, an breá le like, cailín- Like an déagóirí heartthrob cailín- thú? Yeah. Um, not particularly. B'fhéidir. Um, okay, um, an maith liom ceol. An maith leat ceol? Yeah. Well, níl aon rud le déanamh agat le ceol. Like, níl Yeah. do phost Like níl ní yeah níl ní bhaineann do phost le ceol ach taitníonn ceol leat. Dia dhuit Julian. Tá sibh? Go maith, bhíomar ag imirt cluiche. Níl sibh i bhur gcodladh fós ar aon nós. No, níl go fóill. Tá sibh. N'fheadar cén é an cluiche sin, but tá sé breathnú go maith. Tá an grúpa eile, tá siad chun teacht isteach ag 12 deir siad, ach beidh siad ar an iPhone so níl 's a'm an mairfidh sé i bhfad. So probably an rud is fearr a dhéanfaidh mé ná, an bhfeiceann sibh an bealach go bhfuil na cearnóga beaga faoi? So coinneoidh mé sibh sa chomhrá agus just beidh siadsan le feiceáil ansin nuair a thagann siad isteach chun tosaigh and then más gá dul ar ais chugaibh sure déarfaidh mé libh é ar aon nós. Ach ní mhúchfaidh mé an nasc eadrainn ag an bpointe seo, má tá sin ok. Yeah, sin smaoineamh mhaith. Ok, well sure fanfaimid go dtí go dtagann siad isteach agus beidh mé ag labhairt libh ansin nuair a thagann siad ar ais. Yeah, iontach, go raibh míle. Ok. Maith agaibh. Oh, tá mé fása. Oh yes. An imrím rugby? Yeah. Yeah. Um, an so deacair mar ní fheicim ar go leor um, films ach an bhfuil mé like an-cáiliúil? Yeah. Tá. Hmm. An polaiteoir mé? An bhfuil mé Brian O'Driscoll? Yeah. Yeah. Brian. Níl um, an bhfuil mé ag dul amach le duine cáiliúil? Yeah. Tá an clann cáiliúil. Yeah. Sin nod mór. Mo chlann. Yeah. Yeah. No, buachaill. It's buachaill. Oh, it's buachaill mé. Yeah. Buachaill polaiteoir Meiriceánach. No. Um, Yeah. So is buachaill mé ó Meiriceá, tá mé i scannán, níl mé ró-shean. Agus tá mo chlann cáiliúil. Um, So tá mo chlann cáiliúil. Um, an bhfuil éinne eile i mo chlann atá no, an bhfuil mo An bhfuil éinne eile i mo chlann Cá, no, tá sé. Ná bí ag smaoineamh ar an chlann, smaoinigh ar an aisteoir. So is aisteoir Meiriceánach. Agus an bhfuil gruaig dubh agam? Tá. Okay, rinne sé i bhfad níos deacra. An as Éirinn mé? No. Dúirt Meiriceánach. Meiriceánach. Um, an ar mé príomhpháirt i mar príomhpháirt agam i scannán? Yeah, bíonn tú like i gcónaí bíonn an príomhpháirt agat. Yeah, nuair atá tú i scannán, Yeah. Príomhpháirt. An uachtarán mé? Yeah. Yeah. I was like, polaiteoir. I was like, ní mé é on. I was like, you don't I am. I was like, oh yeah. Like, níl a fhios agam go leor ainmneacha daoine cáiliúla. Bhí mise actually ag smaoineamh faoi duine éigin eile nuair nuair a chonaic mé an an t-ainm. Yeah. Like, níor fheicim mise ar scannán, like, feicim No, tá a fhios agam an duine. Yeah, tá- like tá an duine seo ar eolas ag gach duine. Yeah. Like Seo díreach an- isteach an- ar Just ní féidir liom smaoineamh ar ainmneacha sin an rud. Um, Ná smaoinigh faoi dath an ghruaig, smaoinigh faoi dath an duine. oh, craiceann. An bhfuil mé Is duine gorm thú. Yeah. Ní féidir liom smaoineamh go fóill. Okay, duine gorm fear an-cháiliúil le clann cáiliúil. Tá ainmneacha an chlann ar fad ar eolas ag daoine. Yeah. Mar tá like links idir iad. Níl mé in like reality. No. So like imíonn ainmneacha amach as mo cheann. Ní mé se. Is cainteoir é duine. Ceap mé nach raibh mé sean. Ó tá sé tá mé like not sean but like lár. So ceathracha? Ceathracha. Yeah. So is ceathracha, cainteoir yeah. í mo iníon. Oh no. Bhí mé chun like chun rá Jay-Z. So like níl aon like nó duine éigin mar sin. Sin na t-aon ainmneacha. Agus aisteoir. Yeah, not cainteoir. Ní bheidh seo riamh agam. Like riamh. Right, okay. Uh, Tabharfaidh muid cúpla nod eile. So céard eile? Ní no that like tástáil Bhfuil sé obvious? Bhfuil sé obvious? Whipáil mise mo ghruaig ó thaobh go thaobh. Cé like? So tá iníon agam. Yeah. Agus whipáil sí a gruaig ó Oh, thaobh go So thaobh. tá fhios agam an cailín sin like Sin an iníon. ach cad is ainm dá athair arís? Oh, Jaden Smith. So Cad is ainm dá athair? Duine éigin Smith. No. Um, Oh my god. Right, agus tá tú beag agus tá sé like Ó, tá fhios agam Oh, hell no. sin an rud, tá fhios agam cad ar fhéachann sé mar. Yeah. Ach níl fhios rinne dearmad ar a ainm. Um, so tá a iníon Jaden. Sea. No, sin an mac. Oh, yeah, mac, sin sorry. mac, yeah. Ach tá ainm an athair cosúil le ainm an iníon agus tá ainm an Oh, mac yeah, yeah, cosúil le ainm an máthair. Jada agus Jaden and then Willow not an cailín. Oh yeah. Will Smith. Oh my god. Whipáil mé mo ghruaig ó thaobh go thaobh. Like má like bhí fhios agam é like a aghaidh but not an ainm. Cé smaoinigh tú air nuair a chonaic tú an Chuir tú ceapadh gur fear é? Um, Smith, like Will Smith. Bhí mé ag smaoineamh faoi Will um, Oh, Will, Will Ferrell. No, not Will Ferrell. Uh, um, uh, an amhránaí ó um, Sac sac. Hello. Hello. Yeah. Déaglán, an gcloiseann tú muid? You know, nó Déaglán? Tá sibh ar taobh. Nó Déaglán? Owen? Yeah, sin Gcloiseann tú muid? Yeah. Bhfeiceann tú muid? Hello? Yeah, feicim muid, yep. Yeah, tá sibh ar an uh, taobh. Ar an taobh, right, yeah. Ah, oh. Déaglán, seo uh, muintir Má Nuad atá ag uh, chun a bheith ag comhrá go dtí a hocht a chlog ar maidin. Woo, woo, woo! Do it! Sin go bhfuil muid, yeah, ansin. Ok. I really have lads. Ok. A chailíní Má Nuad, um, sure tiocfaidh muid ar ais chugaibh um, i gceann uair a chloig ar aon nós, súil againn go leanfaidh an comhrá seo. Uh, so, bhí tae, bhí cupán tae agaibh. Okay, go raibh míle maith. Slán. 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 Well, she break. No, I'm not worried about the boys. Will start down, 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 down. Right, well, two, right. Right, Matt. No. Alright. Maith sibh, tá sibh beo ar fud an domhain. Tá mé Go n-éirí libh leis an chomhrá don uair a chloig. Oíche mhaith, lads, right? Oíche mhaith! Maith sibh. Thank you. é Cornelius Grogan, úinéir Chaisleán Bhaile Sheáin i ndeisceart Chontae Ráth Cairn, an duine ab aosta ar fad díobh siúd a crochadh aimsir Éirí Amach 1798. Bhí corradh agus 70 bliain slánaithe ag an fhear calma seo aimsir an bháis. Cérbh é an duine ab óige dóibh siúd a crochadh in 1798? Is iomaí fear óg aigeanta a crochadh i ndiaidh an Éirí Amach, ach glactar leis go hiondúil gurbh é Willie Nelson an té ab óige orthu. De réir A.T.Q. Stewart, údar The Summer Soldiers, ní raibh ach 16 bliana slánaithe aige in 1798. I mBaile Cora in oirdheisceart Chontae Aontroma a rugadh Willie Nelson. Ba as an áit chéanna do James Moore, scríbhneoir agus file den Éirí Amach a scríobh dornán dánta i gcanúint Albanach a cheantair dhúchais. Fuair athair Willie Nelson bás go hóg. Dealraíonn sé go raibh an chlann beag bocht agus go ndeachaigh sé rite go leor leis an ailtireacht réir a bhaint amach. Triúr mac a bhí aici agus ba é Willie an duine ab óige. Bhí sé ag saothrú mar phrintíseach ag gréasaí ó Bhaile Chora Nua ag tosaí an tsaoil. Chuaigh Willie agus Seán, duine dá dheartháireacha, i laochra an Éirí Amach. Deartháir eile, Somhairle, gan saol sa bhaile, bhí chun aire a thabhairt dá mháthair. Bhí Willie agus Seán Nelson go héifeachtach san Éirí Amach. Fógraí ar ó Fógraí é. Buaireacht an an mhaise ní bheith leoga í Lucky Nelson nó sin é Willie Nelson is a iomránaí é. Tugadh Willie Nelson os comhair arm cúirte agus daoradh é chun báis. D'impigh a mháthair ar an tiarna talún Richard Jervis Kerr idirghabháil a dhéanamh ar a shon leis na húdaráis. Ní dhearna Kerr aon cheo, áfach. Bhí an dúch ina chroí aige do chlann Nelson agus mar a fheicfear, rinne sé beart glanadh orthu ar ball. Ar an 5ú lá d'Iúil 1798, crochadh Willie Nelson ar chrann seiceamóir in aice a thí féin. Cúpla lá ina dhiaidh sin, Lasc na comharsana an crann agus rug siad leo é, tá corp na máthar cráite. Ach ní raibh deireadh fós le díoltas an tiarna talún. Ar éigean a bhí Willie Nelson sa chré nó gur thug Richard Jervis Kerr bata agus bóthar dá mháthair as an teach beag, agus rinne sé beart níos fuiltí fós, rug sé leis Seán agus Sonia Nelson. Tugadh os comhair cúirte iad agus súil ag Kerr go gcrochfaí iad gan mhoill. Ach bhí an t-ádh leo. An Giústas George Thompson McCleverly, duine a raibh rúnaí éigin trócaire ann, labhair sé go láidir ar a son. Níor crochadh iad. Ina ionad sin, seoladh an loch amach iad chun na hAstráile. Tá Willie Nelson curtha san áireamh lámh leis an sean-eaglais Phreispitéireach ar an taobh dheas de sráidbhaile Bhaile Chora. Sin é an scéal. Maith sibh! Tá muid ag bogadh ar aghaidh anois arís. So go raibh míle maith agat Déaglán agus Eoin agus gach duine ansin in Ard Mhacha. Go raibh 100,000 maith agat a chara. Beidh mé ag labhairt libh arís. Agus coinnigh ag breathnú amach, tá muid chun an churiarracht a bhaint amach. Maith sibh. Slán go fóill. Dul ar ais go dtí Má Nuad anois. Tá muid ar ais i Má Nuad. Tá muid ar ais. Right, tá sibh. Seo an tréimhse deacair anois. Yeah. 7 uair a chloig go maidin. Yeah, oh nice, oh yeah, tá, oh jeez. Yeah, 7 uair a chloig. So tá muidne chun leanúint ar aghaidh chuig a hocht a chlog agus ag a hocht an um, an mbeidh muid ag déanamh mhalairt le grúpa eile. Beidh, yeah. Déarfaidh mé leat anois, tá mé, breathnóidh mé ar an liosta arís. Ag a hocht a chlog ar maidin tá muid ag athrú le Coláiste Mhuire gan Smál, Luimneach. But beidh Síomha, a bhí ag labhairt leat cheana, nach raibh Síomha ag labhairt leat cheana? Rinne sí an cleachtadh leat. Níl mé cinnte. Yeah, sílim Síomha ar aon nós. Beidh sise ann ar maidin ag a hocht a chlog pé scéal é ar aon nós. Caithfidh a rá. Or nó b'fhéidir go mbeidh mise a rá. Nílim cinnte. Níl sé oibre amach fós. But ar aon nós. Is an Actually, rud amháin caithfidh mé déanamh sula críochnaíonn muid. Caithfidh mé gach 8 uair a chloig is gá dúinn an rud a thosú arís mar go bhfuil le YouTube ní féidir an rud a dhéanamh beo ach ar feadh 8 n-uair a chloig agus ansin imíonn an rud arís. So tá mise chun crochadh suas anois más féidir leatsa crochadh suas freisin agus tabhair 3 nóiméad dom agus ansin cuirfidh mé cuireadh chugatsa arís. Tá tusa mar comhrá 1 1 1, nach ea? No, 4 4 4. 4 4 4. Ok, cuirfidh mé an cuireadh go dtí comhrá 4 4 4 i gceann 3 nóiméad. Ok, so más féidir just an an crochadh suas an ceann dearg um, leave call úsáid. Oh yeah, ok, iontach. Ok, slán.